tọ kpẹre. Ee, ọmọ, ya, ya. Baba, ọ khama mwẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, u gha khama mwẹ. Ẹzọ ne ọ rre otọ na na miẹn wẹẹ, ivbi agbakọ vbe ẹvbo ima, iran ya ro miẹn egbe. Vbọ sunu? Ọmọ, ẹmwata nọ wẹẹ, I kha ya ta ẹmwẹ na ma ruẹ. Ọmọ, u ma rẹn ne ọ sunu. Okha ne ọ ta nọ, tọ ruẹ. Ọtagbe, iye wa lala mu nọ. Ọtagbe, tọ ruẹ. So, nọ yan ruẹ. Baba, wẹ rẹn wẹ imẹ wa kakabọ wẹ mwẹ okha ne ọ tan, khama mwẹ ghi rre emwa. Baba, ọ vbe kẹkẹ ne imẹ kpa ruẹ. Ẹmwẹ ẹzẹ nọ. Ẹzẹ. De ẹzẹ nọ nighe? Ẹzẹ ne ọ rre uwu, ne ọ fian ẹvbo ima ya deba ẹvbo agbakọ ye eva. Ẹ, ọ si ẹmwẹ rre. Ẹvbo ima na ya deba ẹvbo na ghẹ ẹvbo agbakọ. Ẹvbo agbakọ ko sa mẹ ẹzẹ ni. A na miẹn wẹẹ, evba ma na sa mẹ, tẹlẹ, tẹlẹ, tẹlẹ a dee. Agbe ivbi ẹvbo agbakọ, evba iran na sa mẹ. Ẹvbo ima na, ẹzẹ iran na sa mẹ. Sokpan, ọre na so vbiẹ ẹghẹ kherhe, ivbi ẹvbo agbakọ na kha wẹẹ, ẹzẹ ni, iran ghi yan ẹre. Iran wẹẹ, iran i kue ne ẹvbo ima do gha sa mẹ vbe ẹzẹ ni. Evba ni, erha mwẹ keghi gie iyeke ọghẹe ne iran ya gba khẹ emwa vbe ẹzẹ ni wẹẹ, emwa ke emwa ne ọ rre ke ẹvbo agbakọ do sa mẹ vbe ẹzẹ ni, ọ na wẹẹ ne iran kpele iran. Gelegele, eni gele dee na, iyeke erha mwẹ na gele wa gba gbele ya fẹ rua. Uwu evba ni, enogie agbakọ ọ keghi muẹn, ọ na vbe miẹn aro ya, ọ keghi vbe gie iyeke ọghẹe vbe a die ẹvbo ima na. Vbene iran na rre nian, evba obọ na la i ye mwẹ. Erha mwẹ na vbe miẹn etẹn mwẹ, ọ na miẹn aro ya, emwi ye emwi rẹn, ọ na wẹẹ sunu dede mwẹ dee. Ọ na vbe gie iyeke ọghẹe ne iran gha rrie ẹvbo agbakọ. Ọ na khama iran sẹrriọ wẹẹ, keke ne iran rre na miẹn enogie agbakọ ne iran fian uhunmwu, ne iran mu uhunmwu ẹbu iran die owa, ne iran miẹn iran tua sẹ ye ovbi owiẹ. Ivbi ẹvbo agbakọ na ziro wẹẹ, iran khian ru emwi ne egbe enogie ọghe iran, a miẹn wẹẹ ikpẹ fua nẹ. Iran kevbe zẹ wẹẹ, iran ka tete wa mu enogie iran vbe otọ vbe ne a miẹn wẹẹ iran ma miẹn uhunmwu ẹnrẹn. Iran keghi gha dee, iran do nọ uhunmwu enogie ọghe iran. Sokpan vbe iyeke nian, mẹ ma miẹn ọkpẹ fua nẹ nian, a ma miẹn uhunmwu enogie ọghe iran mu ne iran, evba vbe wa ye tẹlẹtẹlẹ wa nian, ọre ọ wa rrọọ na, vbene a gbe na. Baba, erha ni, ọ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe gbe. Uwẹ? Iya, ọ na gie emwa ne iran ya fian uhunmwu ogie vbene irẹn vbe ye gie irẹn. De ne ọ gbinna ye ẹzẹ, ẹzẹ ba, ẹzẹ ne a yo, a sa amẹ, a die owa. Ẹmwẹ wẹ guan unu na. Ẹzẹ ne enikaro yi. De ne a gbinna yi vbọ? Ghẹ baba, ọ ghi mẹ, imẹ gha rinmwian na sẹ ẹzẹ ni obọ na mu nian. Uwẹ? Ne ọ furre mẹ ke na rre ẹvbo. Rhunmwuda, mẹ rẹn ne ima khian ye ẹzẹ ru, a mu ẹzẹ rrie owa. Eva gu nuẹn. Vbene uwẹ rhie alo a? Erha uwẹ wa vbe miẹn itan. Ẹzẹ ne uwẹ kha na, de erha mwẹ ma sinmwi ye ẹzẹ ni, wẹ a miẹn ẹzẹ ye na sa mẹ, vbe ẹdẹ nẹ na. Iya, de emwi ne a khian ye ẹzẹ ru? Abọ mu a. A vbe mu ẹzẹ ye owa. Ma ye ẹzẹ ru, ma ya sẹ ẹzẹ ne ẹzẹ ka. Vbe eva gu nuẹn. Jẹjẹ, ọ ye emwa rre. Vbe emwi ne ọ khukhua. Baba. A mu, ọ vbe rhie ẹre wa. Vbe emwi ne ọ khukhua. Te ma gbọ ma te mwẹ vbe ma mwẹ. Wa miẹn itan. Emwi ya ye, and ke khẹ wẹ ma na sẹ, uwẹ gha ru. Ẹgbẹe ghi ma rhirhi te I gha kpọkpa. Avbe baba o. Iran rre odibo ẹvbo dọ. Egbe yo. Mama. Enọma. O. Uki iran wa gba na, ne I ke rinmwian wẹ, ne u gha rẹn ọvbokhan nii. I kakabọ wẹ, lahọ, gha ọvbokhan nii. Wa wẹ ne I ya gu wẹ guan, ẹ? Wa wẹ ne I ya tama wẹ ne u khian na họn? Oko, a li eva guan, ifiagbe rre. Mẹ khian te rhunmwuda uwẹ ne I ya lo ne isan guan. I khama wẹ nẹ, ẹgun mwẹ ru, te imẹ gu wẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. Mẹ vba sẹ evba, ke egbe ọmọmọ a dee, ẹ ma wẹ ke ku. Ma rẹn egbe gbe nẹ, irẹn wẹ gbe. Ẹ te ma wẹ mwẹ wẹ o, I kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghe ne I khian ya ọvbokhan kpẹ. I wẹ mwẹ wẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. La wo la ọ. Ẹ gu mwẹ ru. Ẹmwata nọ. I hẹn wẹ egbe ọvbokhan ẹ na keke. I kakabọ hẹn wẹ vbene irẹn gbe mwẹ. Lahọ ẹre nọ. Lahọ. Lahọ. Ena wẹ emwi na yi. Oko, la wo wo lahọ. I yo Osanobua ya rinmwian wẹ la wo wo, ẹ do mu mwẹ ye mwẹ vbe ẹvbo na, ẹ do mu mwẹ ye mwẹ. Wẹ kpaegbe, ẹ ghi vbe ẹvbo do bẹghe wẹ o, ẹ ghi ẹvbo do bẹghe wẹ, u diguẹ mẹ. Kpaegbe. Ne ọ ma i kpaegbe, a deghẹ u ma na ku emwi, emwa ni khian gha ye. Oko, oko, rhie mwẹ lẹ, rhie mwẹ. Ne ọ ma lahọ. Ne ọ ma. Ne ọ ma. Lahọ. Wa ru mwa. Uwu ọkpa vbe ruẹ uwu ẹre ẹgbode ne ọ gode. Oko. Ẹ ru mẹ gbogbo. Afọnmwa, afọnmwa, Isẹ. Mẹ gu guan. Ẹ o, te I gu egbe mwẹ guan. A deghẹ ọ wẹ mẹ gu guan, ọ ni I gu guan. La ghẹ gue, te I wa ro iyo. Iyo. Wa mu o. Ekpa nu mwẹ. Ẹ o, mudia, mudia, mudia. Ẹ tama mwẹ wẹ, ẹmwẹ ẹnọ ma, ẹ o ye mu o. Te uwẹ khian gbe gu wẹ wa. I wẹ emwi ne ọ ma kakabọ. Enikaro khian sẹtin khama mwẹ wẹ ne ọ ma okhuo ne I khian ya yin. Mẹ, tobọ mẹ, iyẹn wo ne ọ ma. Okhuo ne enikaro gie gu mwẹ, ẹre nọ. Rhunmwuda, I wẹ emwi ne ọ ma nọ. Oko, mudia nẹ o, mudia, mudia. Te uwẹ ghi rhie fua. Rhunmwuda mẹ ma, uyinmwẹ ne uwẹ wa ye na, ọ wa vẹ mẹ. Ẹ o, gu mwẹ tama ẹmwẹ ọkpa. Wẹ gu rẹn sẹ vberriọ wẹ, wẹ okpia na ya hio ẹre u khin. Levba sẹ evba, emwi hia ni ikhuo gualọ, wu mọ ẹn. Ọ na vbe do a mose ba ẹre. Levba sẹ evba, wẹ ọko ọghe ma, ọ rre enegbe. Ne u la wo wo, oko, ne u ghẹ do rhunmwuda ẹnọma ya gbe egbe ua la wo. Ẹnọma, ẹ i yan ọkpa ovbi ne ọ mose ne ọ rre otọ ẹvbo na. Ovbi ne ọ bu rre ẹvbo na, iran ni mose emwi na ọke ne ebo. Ọ ye vbe ma rẹn ta. Rẹ ne khama, I gualọ okhuo ọvbe. Enọma, ẹ i khian rrie. A gha mu Ẹdo ba sẹ mwẹ, I fi ẹre werriẹ Enọma, ọ okhuo ne I khian ya yin. Rhunmwuda wẹẹ, ma vbe Enọma, ọ gba koko otọ gha dee. I wẹ emwi ne ọ ma, I zẹdẹ agbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ ya wẹ emwi ne ọ ma, I sẹtin rhie okhuo ọvbehe. Lahọ sẹ odọ ẹre. Wẹ gu ẹmwẹ ne uwẹ tama egbe uwẹ na. Enikaro tama mwẹ wẹ, mẹ vbe nọ ma, okhuo kan mwẹ khian nọ, irẹn wẹ khian ya yin emwi, khian na gbe ima rẹn. Wa kpa guan kotọ a dee. Enu wẹ ye, a vbe de mi nọ so dia. Ẹ wo dẹdẹ, wo dẹdẹ. Vbọ sẹ ne I khian na gie? Emwi ne uwẹ tama ma sẹ na gie yi. Na wo. Na wo. Ya ne u gba okotọ, ne u gualọ okhuo ẹre ruẹ rhie na wo. Amen. Ọ ma kherriọ. De te u ghi kha ghe wẹ re, u khian tobọ wẹ ya rrie uko rọ. Wẹ ya gu wẹ gualọ emwi, zẹ egbe khẹ mwẹ. Ọ sẹ gha ye. Wa sẹ gha ye. Mudia kẹ mwẹ. Mudia. Mudia. Evba ma use, evba ma use, a e sẹ si. Evba ma use, evba ma. Na ẹ wa da si. Na, I ma rẹn ne u vbe khama mwẹ wẹ, ikue. Emwi ne wa gualọ ma gberra wẹ iye ikue yọ, la wo wẹ, la wo. I ma suẹn igho vbe enogie, oko ikha, ẹhẹn, iro, uwa wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ gha mwẹ. Iye, a gha mu Ẹdo na ya ba Uselu, irẹn ọvbokho, awawua, ẹre ne ma miẹn, ẹgu mẹ vbe ima ọmwẹ. Imẹ ghẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ, irẹn ọmwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wọn na ọtẹn mwẹ, na ghẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ẹre ne ma miẹn ye, ẹre ne ma miẹn. Mọ biọ, emwi ne imẹ ta ẹse na, ẹhi wẹ ma miẹn, lare nọ. Wẹ emwi na tie a wẹ mọ. A wẹ ọmwa wẹ, wa vbe okpẹ gba aro owa. Ẹre nọkpa na rre udo, nọkpa rre eka, ẹo. Wa eva gha rre owa nẹ, wa i gba rri evbare kugbe, fi obọ ye ọkpa, ọkpa rri evbare. De owa khuẹ nọ, wa i gba la, wa i koko khuẹ. Wa i koko vbe lovbiẹ ye ukpọkpa. Evba ne a ru ẹmwẹ ọmwa ni ke ẹko tie egbe mu. Ighẹ ya ru ẹmwẹ ọmwa, a i vbe ru ẹmwẹ ọmwa gbirika. Gu mwẹ tama wẹ, ẹ na mu ye ya okọ nọ, uwẹ ko danmwehọ, uwẹ do vba mẹ vbe agbọn. Vbe imẹ rọnmwẹ rre uwẹ, I ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ma vbe ẹ gba tota ye owa ọkpa nẹ, lovbiẹ ye ukpọkpa nẹ, rri evbare kugbe nẹ, I ke do gha ru ẹmwẹ ọnrẹn. Erriọ irun nọ wẹ vbe a ye. Ẹhẹn, erriọ wa nọ, erriọ wa nọ sẹ, erriọ wa ya sunu, mẹ bẹghe nẹ, ọ vẹ ne imẹ nẹ nian. Ebọ vẹ ne imẹ, ebọ mẹ miẹn eke na mẹ lele viọ ebo ye, ebọ mẹ wa miẹn ọẹn. Ẹhẹn, I ka te ne u ma wẹ vbe erha mwẹ, rhunmwuda vbene u ya gu ẹguan vbene u rhirhi miẹn, vbene u ya rhan unu tie ẹbọ ne vbe ya ne u na rhirhi na miẹn ọẹn. I bẹghe ne u ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. U ma ru ẹmwẹ ọnrẹn vbe uwẹ vbe ẹghẹ uwẹ ni gberra nẹ. Vbe ẹghẹ imẹ, mẹ ne uwẹ mẹ na mẹ nene ọma. Okpia ni wa ru ẹmwẹ ọnrẹn, ne orhiọn mwẹ mu, ne ọ khian gha gbe mwẹ orhiọn, ẹ mẹ khian mwẹ. Ẹi! Wa gha nọma, mẹ wẹ koko vbene ọ rhirhi miẹn. Ha? Vbene kita lẹsi ye. Mẹ wẹ koko. U ru ẹmwẹ ọnrẹn o, u ma ru ẹmwẹ ọnrẹn o, iran ọdafẹn, iran khian mwẹ, oko, ọdafẹn. Iye, do wẹ baba khan wẹ nẹ, de te uwẹ gualọ ọdọ vbene uwẹ nẹ, wẹ sẹtin ya mwẹ, vbe ọ ghi mẹ vbọ, iran mwẹ. Ẹni wẹ ya bi yua o. Iran mwẹ. Do uwẹ wẹ bua, wẹ ya mwẹ, iran mwẹ. I tama wẹ nẹ, nọma, iran ọdafẹn, iran khian mwẹ o, iran khian mwẹ, iran khian mwẹ, iran mwẹ tama wẹ o, iran khian mwẹ, iran ọdafẹn o. Iran mwẹ. Vbọ sunu wa, vbọ sunu. Mẹ. Vbọ sunu. I ma rẹn, oko nọkhua, iran mwẹ, iran mwẹ. Mo yan agbọn mwẹ, iran mwẹ. Gbahi. Nọma, awa. Iran mwẹ, ọ i mẹ vbọ, mẹ ne nọma, iran mwẹ oko nọkhua, iran mwẹ, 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 iran mwẹ. Awa wa, ọ wa wẹ dọ sẹ nu, iran mwẹ. Iran mwẹ ne u la wa. Isọkọ mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ, isọkọ mwẹ. Isọkọ mwẹ, iran mwẹ o, iran mwẹ, iran mwẹ. Na nene ọ miẹn vbe kọlọ. Emwi ne uwẹ wa ta ẹmwẹ na, ọ wa fo nẹ. Ọ fo nẹ. Iye mwẹ, wẹ na wa bẹghe iku gẹdẹgbẹ ne imẹ ru egbe mwẹ na. De te ẹdẹ ne u mu igho ye ọmwa uhunmwu. I ya wa sẹ vbe ẹdẹ nẹ, ẹdẹ rre igho iku ne u mu igho ye ọmwa uhunmwu. De nọ na ọdafẹn mwẹ ghe ọ kẹ wẹ ya mu igho ye ọmwa uhunmwu nẹ, ya wẹ te u bubua, u ghele bubua, u ma ghe gbuẹ. Wẹ wa rhan o, u na wa guọguọ ọmọ na vbe na guẹguẹ kue na. Wẹ, ah, fue nuẹ. Ye nọ ma, mẹ wẹ ima ka rhe ta ẹmwẹ na vbe. Ẹmwẹ ọba rẹ ọvbo rẹ ọvbo nọ. Iye, mẹ na gha. Ọmwa wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ ọmwa. Ọ khin na wa rhie ọza, u wa rhie ọza igele, u mu ẹn vbe owa, u gha gbagba yọ egbe, u gha kiekie yọ egbe. Ọ wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, u sẹ a re. Sẹ ọvbokhan okhuo na re, u ke gba agbọn ọkhọe lahọ. Vbene ma, ọmwa, ọbo gha tama mẹ wẹ erha uwẹ wa ghọghọ a, iwẹ na vbe egbe kia. Mẹ i wẹ mwẹ emwi ne ọ kpa ni ma i wẹ a gba ta. Mẹ lele, do mwẹ emwi ọkpa ni ma i wẹ a gba ta, u tie owẹ nọ ma. Tie tota, wẹ ne ọ ghẹ rhie obọ gberra emwi ne I ta. Ọ gha rhie obọ gberra ẹre, ọ nọ wu. Ee, owẹ ma na wẹ ne enogie, enogie na wẹ ẹvbo na. Enogie mwẹ ẹvbo. Ne ọ gua, iran ne ọ ye ugbo nẹ, ọ rrọọ, iran ne ọ kpọn, ọ rrọọ, e de ne enogie gualọ nọ ma. Mudia ne uwẹ na wẹ, a wẹ mama, wẹ wẹ mẹ a. Wẹ wẹ mẹ. Wẹ wẹ mẹ na ye sẹlẹ kẹ vbe nana na. Mẹ, erha ẹre na gba mwẹ unu, ukpọn ni nuan, ukpọn gba mwẹ ẹkun. Wẹ na khuan wẹ mama. Ẹ o lare o, wẹ ma guan vbe okhan na ghẹ oko, ghe ovbi enogie. Ọ ye vbe ọmọ ne uwẹ a biẹ. A ma de fi ekpa nian, u ye gbe iwe wẹ nẹ. Ye wẹ. I ma kha ghi ma wẹ ẹmwẹ oko. I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn zẹ vbe ọmọ ne I gha, I ọmọ ne I gha biẹ. Sokpan ẹ i ni bẹghe erhẹn ne ọ ba ighẹ ne orinmwẹ ne okhuo ne ọ ya de yọ. Ẹ. La wo wo du nene ne uwa ta. Wa ko fi wẹ ibata. La wa. La wa. Ọ wẹ I ma wẹ ẹmwẹ ọmwa, u si a vberriọ. Wa i talọ fo nẹ, ẹ i nọ otọ. Evba, evba ọ la wẹ, iwinna evba ọ muẹn gba wẹ nẹ ne uwa rhie agbọn. Iwinna evba ọ muẹn. Wẹ khama wẹ kọ ẹgbẹsẹ mẹ, eke ne ọ gbọ wẹ na gua. Ha? Vbene imẹ tu sẹsẹ vbe uwa na. Ne ọ na gbe ya de ẹti. Agua, ọ na ne ọ ya de ẹti. Igbọgbọ kia. Ọ, gbẹdẹgbẹ, ọ na mẹ ta na. Wẹ tama wẹ. Ovbi mwẹ, ẹnẹ ẹdẹ ọkpa ne ọ ya sisẹ vbe owọdọ, a gua. Egbusẹ ne imẹ sẹ, ene ọmọ ne imẹ sẹ, ẹsẹ ye do wa tikpira, wa tikpira. Iye nọ ma, I bẹghe ẹre nian wẹ, ne I yu ẹre ogie avan gie ẹvbo na, ẹ nọ kẹkẹ. Ma ẹdẹ ne ọ khọn okpia, ẹdẹ ne ọ khọn okpia. Ẹ vbe gbe kẹkẹ. Afian, ẹre ne u do aka nu mwẹ na, ẹ u rhie ne ovbuẹ. Sokpan, ẹ ye gbe fian lasẹ vbe okhuo ni, udu ẹ ma, ọ wa gba rrie otọ, ẹ kẹ emwi do na rẹn. Ta ne ọ la wẹ egbe, wa vbe hoho a, u mwẹ emwi ọkpa ne uwa ta, u mwẹ emwi agbọn ne u ta vbe unu, ne egbe mu, ẹghẹ ne u ya ta ẹmwata, u ta. Afian! Ekuẹ je, ye vbe ẹbẹ nẹ dia. Ẹ ye gbe fian lasẹ vbe ovbi ọghan ni, udu ẹ ma, udu ẹ. Ọna khuo ne ọ kẹkẹ ne ọ ye vbe ẹbẹ. Ye vbe ẹbẹ na tọn nẹ dia dee. Okoto boy. Wa boghian. Vbọ wa boko wa jọ gua vbe ovbi ẹnrẹn? Tabi ẹmwẹ. Ẹmwẹ vbe rrọọ vberriọ. Sokpan de emwi ne uwẹ ru vbe iba ẹmwẹ. Iran mwẹ emwi ne ọ ye na wẹ wa vbe do tota emwa ni vbe a ghe ne ọ khian ghe ne ọ de ne ọ, vbe ya mu orhiọn vbe sotọ. A kẹ miẹn ibaba vbe iba vberriọ. Dọmọ aba. Wa ko yọ. Emwi ne wa sunu da mẹ, mẹ khian ghi ru. Ẹo, emwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, gu mwẹ, nene iran ẹtin ru iyobọ ye nọ, ne I miẹn na ẹke ne iran la ẹvbo ru iyobọ nuẹn. Ne ọ kan enọ ma, ẹre nọ. Ẹmwẹ wa kẹlẹ ẹmwẹ orhiọn. Vbe ọ i sunu dae, mẹ wẹ ọse kankankan wa vbọ ẹre rre. Ọnii emwi ne ọ rhie emwi ya wa na. Ne uwa na ọse kankankan na. Ọnii wa emwi ne ọ rhie emwi ya wa, ọse ma khin irẹn. Sokpan, I ma ghi ho ne ima vbọ gha ọse. Ọ zẹ ne I na wo ne ọ gha ọvbokhan mwẹ, ọ wẹ irẹn khian sẹtin mwẹ. Rhunmwuda vbe owẹ, ma ye vbe ọtẹn. Oko, oko yọ. Lare, ne I tama. Ọvbokhan ni, vbe khu uwẹ, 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 uwẹ. Ne uwa na ku, kugba kẹghẹ, ne uwa na wa miẹn egbe ye ẹghẹ ni, ọ wẹ ya ro ghe te uwẹ ru ẹmwẹ. I ma kọ ni yan ruẹ ẹmwẹ ọmwa. Okhuo ne ọ ma gha ẹtin ya yin sota, ne ọ gha fo ọmwa egbe rre, ne ọ gha dọlọ owa yi ne ọmwa. Ọ gha sẹ eke ne okpia ya dẹghẹ ẹre. Vbe khin mẹ o, oko gha. Ọ gha na ne uwẹ kha na. Vbe khin mẹ o, vbene imẹ vbe ru ẹre, vbene I vbe dẹghẹ ẹre sẹ. Ma ya ye vbene uwẹ kha na, ye vbe wẹ. I miẹn wẹ ne uwẹ ya ọhiọn egbe rre ne u gualọ okhuo ne ọ khẹke ruẹ rrie. Ere ma, ma. Okhuo vbe rrọọ ne I khian sẹtin rhie. Avbe ikhuo ni rre ẹvbo na, e ya le mwẹ vbe oko. Emwi ne I rhirhi tama iran, ẹ i ya ru emwi. Uwẹ ọnii, I khian miẹn okhuo ne ọ kha sẹtin ru ẹmwẹ mwẹ. Ọ zẹ ne I na wẹ ne I rhie ọse mwẹ ghẹ enọma, rhunmwuda I kakabọ wa rẹn vbene ọ na ye. Ọ gha ye rriọ, wẹ ghi gberra ghẹ ẹvbo ọvbehe ne ọ vbe kọ ghi ma na. Iya. U ya gba oko otọ ne u gualọ okhuo ne ọ gha gu ẹre ya rhie otọ na. Baba, wẹ rẹn wẹẹ, ẹvbo rhọkpa ma sikẹ ima, ẹvbo rre ne ima, ne ọ sikẹ ima vbọ, ọre ẹvbo Agbakọ. Agbakọ vbe ẹvbo ima ma ẹku. Deghẹ ne miẹn okhuo ne iran rhie vbene ọ khian ye vbene ọ maa. Ma miẹn Agbakọ ne uwẹ kha na. U na miẹn okhuo ne ọ khẹke ruẹ evba. Rhie la owa, sokpan ne ọ fu ruẹ egbe. Awa. Erha ima ghe ama. Ọ miẹn ghe ẹmwẹ awa ẹwẹ ta na, ne uwẹ ghi bu oko ru dee, ne ọ gha rrie ẹvbo Agbakọ, vbene uwẹ na rẹn sẹ vberriọ wẹẹ ẹvbo nii, ma mwẹ ẹzẹ ne ima ba gbinna yi. Erha ima ma ni, ẹ wọ ọtẹn na. A ma ta nọ. Lare o. Ẹzọ ne ọ rre otọ na. Lare, wẹ rẹn ẹghẹ ne ẹzọ na ya suẹn ra? Ẹghẹ ne ẹzọ na ya suẹn, ẹghẹ rere ra ne ọ biẹ vbe ima, ẹzọ na ya suẹn. Wẹ rẹn enu ẹvbo ne ọ re wulo ye ẹmwẹ ẹzọ na na, ne a na miẹn ghe te ima ye kurria ghe egbe. Ẹn? Vbe khin mẹ o, igho mwẹ tama mwẹ wẹ ẹdẹ ọkpa gha re egbe, ẹdẹ ẹre dee, ne a na miẹn wẹ ima hia gha vbe mu egbe dede, ke ima ke ivbi nene Agbakọ na, ma gha mu egbe dede, vbe oghọghọ, ma hia vbe a i rhie egbe, a vbe mu egbe dede, a rhie evbare kugbe vbene ọ khẹke. Ra wẹ ru ẹvbo rriọ, Uvie ọ gbe. Mẹ te gha ru imẹ ọkpa, ọ vbe mwẹ ẹwaẹn vbenian na, ọ vbe mu egbe emwi vbenian na o. Erha ima gha ma dee, uwẹ sẹ ka fo. Rhunmwuda, ẹmwẹ na ne uwẹ do tama evbare ẹdẹ nẹ na, uwẹ ẹmwẹ nọkhua ẹ wa nọ. Uwẹ sẹ. Ọ gha fu uwa egbe. Wa ma miẹn wẹẹ, a ma khian, a rua wẹ, a gha khian, a na rua wẹ. A gha rua wẹ na eke ne a rhie ya werriẹ ọda, ẹ ya. Wa vbe ghẹ nian, baba, vbene uwẹ wa ya gu ima guan sin, ọ wa ye mwẹ wẹ ne I tota mwa, ne I miẹn na ka bọ wa wẹ emwi ne ọ bun. Wa miẹn kherhe ne avbe iran na, vbene uwẹ ya ru ẹvbo bi mẹ, erha imẹ vbe ya ru ẹvbo bi uwa, ta ru emwi ba emwi ẹdẹgbedẹgbe. Ekherhe ne uwẹ wa vbe ruẹ na, u rhie ẹre ye uwẹ. Baba, uwẹ sẹ, ọ gha fu uwa. Ide ne ima khian ladian. Ama. Wa ya ọkhe. Wa ko de o. Ẹmwẹ ya gu ẹwẹ ne ovbi do. Wa dọ. Wa ẹko. Osifo. Oko, Asọkpẹ. Ẹhẹn, Osifo, vbọ ye? Oko, wẹ ọkpa i sẹtin ladian ye ẹguae na rre. Rhunmwuda, ogie mwa tama ima wẹ uwa khian kpa ye ẹguae na rre, ne uwa rhie uko ọkpa lele egbe. Uwẹ sẹ. Sokpan, ẹre na, I ma rẹn ne uko rhọkpa lele. Oko gha tọ kpẹre. Uwẹ sẹ. Oko, emwi ne ogie mwa tama ima, ẹ ma hẹ ya ru, ẹ emwi ne ọ tama ima. Rhunmwuda emwi ya fẹ ne ọ ghi sunu vbe ẹguae na, ogie mwa vbe ne ima ko ne u kpa ye ẹguae na rre. Ọnii erha mwẹ. Ẹre nọ. Erha mwẹ, ọ guan kan na. Are, imẹ ghẹ nọ, I de ni gbe. Ọna i sẹtin sunu. Vbọ wẹ na yi? U mwẹ ke nu rhie. Uwẹ mwẹ mwẹ a? I, vbe okhuo ne ọ wẹ emwi okpia? I wa ya rre owa ọdọ, uwẹ wẹ tu khian wẹ emwi okpia vbe ẹguae. Vbe a da ne mẹ gu mwẹ gberra? Osifo, vbe a da mẹ gberra? Ọ vbe sunu na. Vbọ sunu? U miẹn emwi ne u si. Osifo, vbọ sunu? Ogie mwa vbe ne ima ko ne oko ọkpa ye ẹguae na rre. Wẹ ọ khian kpa, ọ khian khian ye okhian rre, ne a gie uko ọkpa lele. Oko ovbi irẹn khian kpa ye ẹguae rre. Ovbi irẹn mwẹ eke kpataki ne irẹn rrie. Eke kpataki? Oko, mudia nẹ o. Ẹ tama mwẹ ghi te u ye ru emwi nẹ. Ao, ao. De ne uwẹ gie ba? De ne u gie ba? Osifo, vbọ sunu wa yi? Ogie mwa gha tọ kpẹre. Bagbe, bagbe. Vbọ khin? Ogie mwa emwi rhọkpa. Gie mwẹ. De emwi ne emwi rhọkpa sunu? Baba. Vbene avbe ukọ ya yin vbe ẹguae na, ẹ ma. I wẹ I ghẹ ladian, osifo wẹ ne I ghẹ ladian. Vbọ na gu emwi? Ọmọ, muẹn, ọre odakha ni a khama iran wẹ ne iran gba ghe ruẹ khian, wẹ keke orhiọn ya khian ne iran gba ghe ruẹ khian. Mu rre ẹtin ni nian. Ao baba, vbọ na gu odakha? Ukọ, iran khama imẹ emwi ne imẹ gha ru vbe ẹguae ghi mẹ. Baba, la ọghẹ gui, ọ rhie emwi ne ọ gba. Mẹ, ọre odakha ni iran mu rre ẹtin nian ne iran miẹn eke ne iran yin vberriọ. Da wẹ, ọ ra ẹmwẹ ne ọ diọn. Ma suẹn wẹ gu guan na, wẹ ra ẹmwẹ ne ọ diọn. Wa vbe ghẹ ẹvbo na ma de rẹn hiehie. Ọ vbe kha wẹ ne iran gba ghe ruẹ khian, keke ne iran khian. Ẹ na miẹn wẹ, ọ keghi wẹ wẹ, iyakpa ya gha ni ka ru ni, wẹ ko ne wẹ khian ọta yọ. Otọ ọ ya vbe rhie ẹtin nian wẹ ne iran miẹn eke ne iran gha suẹn khian, keke ne iran khian. Ẹguẹ, ẹguẹ ọmọ, mu rre odakha nian. Iya, baba. Ọ wẹ ne I ya gualọ okhuo ni rre. I gha ghi rhie okhuo ni. Eni a gha kun ẹre, kun ẹre vbene a ghe, I ka khuọnmwi ne ọ nẹ biẹ egbe a. Ọmọ, ẹ vbe nọ, ọkhọ, ọkhọ. Mọ rre ọdakha ni, mọ rre nian, da ọkhọ. Ma, ọ gha vbe sẹ do, a nọ na vbe do gun nẹ, ẹghẹ ni, a vbe miẹn ẹko. Mẹ ta wẹ, iye wẹ ẹghẹ ni, uwẹ de obọ wẹ wu nẹ, ọ da obọ kpa. Ọmọ, I ma suẹn, mu obọ rhie na. Baba, ẹ te mwẹ kene rhie, te I wa ni wa khian. Ọmọ, keke ne orere a rrie, vbe ọkpa ghẹ yo. Ọ ghi wa ghẹ ege ọse ruẹ, kele wẹ a khian. Ao, I ma nọ lele mwẹ vbe nọ. Enogie mwa tokpẹ, la owo, ẹ zẹ ọse mwẹ re. U miẹn kene lele mwẹ rre. Baba, ọkpa khian vbe. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A ma ku, iku ghi ugie ne ọ dee. A ma ku, iku ghi ugie ne ọ dee. Oyan gha vbe olighi, ẹyọ gha mwa la odaro. Evba fi gha la nẹ, Oduwa. Oduwa. Ogie mwa tọkpẹ. Ọ ovbi ọgberra ni. Yẹ ne ogie mwa. Kugba kẹghẹ ke tama wẹ ne ọkpa gha kpa ye ẹguae na rre. Ogie mwa, I te tama ẹn, sokpan ọ ma rhie ẹmwẹ ne I tae. Ọya, tie gu mwẹ. Ọ zobalo ba mwẹ obalọ. Ke na wa dọlọ, a gha zẹ gui o, ọ khẹke na wa dọlọ. Okede, ọvbokhan na gbe mwẹ, ovbi. Baba, ọ bọ wa. Inu gbe tama wẹ ne ọkpa gha kpa ye ẹguae na rre. Ah, baba, ye vbene a wẹ ye ẹvbo, a wẹ mose ẹvbo, a wẹ a gha ye vbe na, baba, orhiọn mwẹ sotọ. Ẹ wọ siẹ, orhiọn mwẹ na sotọ. Na mwẹ, lahọ, ẹ ghi wẹ ghe orhiọn ba ẹvbo uvbi, uvbi ghi vbe ọmọmọ. Baba, kugba kẹghẹ I gha khama wẹ wẹ ye ovbi ọkhan, I gha sẹtin gba ọghe egbe mwẹ, I gualọ ukọ rhọkpa. Wẹ ẹ wọ ọkpọmọ ọkpa ni mwẹ mwẹ. I ma họn ne u wu. Wẹ ọni mẹ wua. Ah, enikaro wa mi dan. Ah, baba. Vbe wa gu guan vbe, baba. Wọ ẹ sunu da. Wọ kpa erha kpa ni vbe mwẹ. Baba, I wẹ ne I wẹ gbe, ma họn ne I rhọkpa sunu. Uvbi ghẹ ghi wẹ ghe erha rhiọn. Erha ne ọ wẹ mwẹ wẹ nọ. Ẹ wẹ ghe erha rhiọn vbe mwẹ. Eke orhiọn mẹ gha rrie otọ. Ọ ma baba, ke gha, I ghi ra vba ọre. Ya bu itohan rrie oko wa, wẹ ma kpa o. Itohan rrie oko wa, zẹ vbene u tae ni, gie a ye vberriọ. Bu itohan. Ba iwe ne wẹ gbe. A biẹ ye uwa. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi gbe. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. Ogie mwẹ, ogie na tie mwẹ. Taba ẹmwẹ. Ọkhan mwẹ ne Mose. Ogie na tie wẹ. Yerre, I mwẹ ọmwa vbe gberra wẹ kẹkẹ ovbi mwẹ Ovbi, ọre ọmwa ne I ghi mwẹ vbe agbọn na. Rhunmwuda wẹ, I gha kpa bu enikaro nẹ, I ma ho ne ikpẹko na kpa ye ẹguae na rre. Na mẹ, wa gu guan vberriọ nii, oduẹ ma gu mwẹ rẹn. Iyayi nii ne a mwẹ ọmọ okpia, ọ ya ruẹ etẹn mwẹ ne u ta na. Ao, emwa biẹ ye uwa, I nọ. Vbe uvbi ọ vbe wẹ emwi ọvbehe, avbe vbe ru, vbe vbe sunu. Iran khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ẹ ghi mu egbe zẹ vbe uvbi, ọ mu egbe vbe ọviẹn, ọ khian yo khian rre, ẹ ghi vbe ho na vbe ukọ ne iran lele khian. Ah, afianma ọ fi otọ o. I te tu vbe ghi vbe wọ vbe. Ọnii sẹ na gie ya. Yerre, ukpọmọ ọkpa mẹ kha na, ọghe ma vbe iwẹ. Wa iwẹ mwẹ ni ta yi, a vbe ghi na gu ẹguo wu iwẹ ghẹ orhiọn gbe. Ọmọ ọkpa ni mwẹ, ukpọmọ ọkpa ni mwẹ, ukpọmọ ọkpa ni mwẹ. Wa iwẹ mwẹ ta na. Ọmọ obọ wẹ? La o, ya kpa o, I ma emwi ne uwa vbe uvbi rẹn. La rhie vbe lẹ o, ọghe ọmọ gualọ vbe wa. Okhuo na, dọlọ gbe gha tiẹtian. Ẹhẹn, iran gele tama mwẹ wẹ okhuo mianmian ẹmwẹ ne odẹ, ẹmwẹ ne I tama ẹre vbe ikpe nẹ ne ọ gberra, ọ ye rrọọ orhiọn. Ọziegbe! Ọziegbe! Gie mwa tọ kpẹre. Ẹzẹgiẹ, a tie uvbi gun mwẹ. Vbene wa lele uẹ a dee. Ẹ gha wẹ ne ọ. Baba. Baba. Ewa. Wala. Ewa. I ma rhunmwuda ọkpa ọkpa ni mẹ ne ọ wu mwẹ. Baba, wa ye ẹmwẹ ni kha. A ukpa o ọkpa. Wẹ nọ. Ah, baba, baba, ọ dọlegbe suẹn. Uwẹ a na wọn ẹvbo ne wẹ wẹ I gha wi wẹ. Emwi rhọkpa i sẹtin sunu da mwẹ. I yo vbiẹ ọghan. Wa na mu egbe mwẹ ne ọ ghọ viẹn. I ka khama vbene u ghẹ gha na ẹguae na rre. Vbe avbe ukọ wẹ ma lele uẹ. Ẹ ọmwa vbe ni ye, ẹ iran hin. A, ẹ i mwẹ iran hin. Baba, emwi ọkpa ni yo ni gu wẹ rẹn. I gha rọnmwẹ ọdọ vbe akhuẹ, I khian vbe a ọviẹn na o. Awa! Emwi ka wa emwi dan. Wẹ ku rẹn, awọ ọmwa ne u khin. Ovbi dada, ẹ u khin. Esagi dada, ọ rhu ẹgbe. Baba, ọnii ma kan mwẹ. Ọghe ne imẹ rẹn, a biẹ ye ugha ne ovbi wẹ gha rọnmwẹ ọdọ nẹ vbe akhuẹ. Ọ khian vbe khian ọguọmwa dia lele owa ẹre. Gha wẹ ọ rhie mwẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. Gu mwẹ khama wẹ, oko wa vbe ọmọ. Udẹghẹ vbene iyuẹ ya mu egbe, erriọ a vbe a ye. Baba, ẹn, wẹ wẹ imẹ ne ovbi wẹ i gua yo, I gua ru vbene a ru mwẹ. A rọnmwẹ ọdọ nẹ, I ku enu kọ rhọkpa le evbare na owa mwẹ. Mẹ ọ khian tobọ mwẹ gha le evbare nẹ, zẹ vbe okhuo ne ọ rhie ye owa. Bẹghe wẹ ya vbe a ọviẹn na owa mwẹ vbe akhuẹ. Biẹ ye uwa. Baba. Biẹ ye uwa. Gie mwẹ, baba. Biẹ ye uwa. Lahọ, I i mwẹ ọmwa ghi vbe ẹguae na, I ka ta ẹse. Baba, I rhie ovbi ọkhan, uki ne ọ gberra, ẹ i gba vbe ọmọ ukpo isẹn iran yi. U ye ya wẹ ọmọmọ ne u biẹ ne odẹ ya ghe mwẹ, irẹn vbe ovbi ọkhan kemwi kemwi yi. Sokpan I rhie ovbi ọkhan. I ka bọ wẹ mwẹ wẹ, tama mwẹ, emwikemwi ne u ho ni ru nuẹn, ya ruẹ nuẹn, sokpan ne u gha mu egbe zẹ vbe uvbi, Wẹ gha mu egbe vbene ọ ghe oviẹn. I gha khama ruẹ emwikemwi baba, u gha ru mẹ a? I gha ru nuẹn. Oka ọghọ baba, I ma ghi yo ne I ya mu egbe vbene ọ ru. Ne ukpogieva, I ma ghi yo ne ukọ rhọkpa gha lele mwẹ khian, I yo ne imẹ ọkpa gha khian, u gha ru mẹ. Wa ye mwẹ ne I ya kha. Baba, ọ wẹ khama mwẹ wẹ ne I rhie ọdọ rre, wẹ isẹ ne ọ mwẹ ọdọ. I ma ho ne okpia ọkpa ru ẹmwẹ mwẹ rhunmwuda ovbi okhian. Rhunmwuda wẹ ovbi ogie ẹ i khin. Ighẹ ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ mwẹ zẹvbe uvbi ne ovbi dada. Ọmọmọ uwa ye khin, vbene u ya guan ẹre. I ghi ovbi ọkhan, uki ne ọ gberra, ẹ i gba vbe ọmọ ukpo isẹn iran yi. U ye ya wẹ ọmọmọ ne u biẹ ne odẹ ya ghe mwẹ, irẹn vbe ovbi ọkhan khin vbe kene yi. Ọ ma, wẹ i ye mwẹ. Wẹ i ye mwẹ. Ah, baba, de ne I ya i yuẹ, vbe ọ yọ ni kha? Wẹ wẹ I sẹtin a i yuẹ, sokpan I ọmọmọ, baba ghi mwẹ. A fi wa khian ne ọ wan nẹ. Irẹn vbe khian ne ọ wan nẹ, la wo wo. A rrie uwa. Na mu egbe ẹse. Eo, baba, ya ya gu itohan ku iyoko wa. Ẹse, baba. Kokorio, oye, kokorio, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorio, oye, kokorio, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorio, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorio, oye, kokorio, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorio, oye. Avbe na khin na. Ẹzima! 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 Vbene a ru yẹn, aro ghi ma iran khin. Ima mu iran, vbe iran sa mẹ vbe ẹzọ ghi ma. Ẹzima. Ivbi ẹvbo Agbakọ. Ẹmwata. Ẹzimẹ, ẹvbo Agbakọ. Dare. Ọmọ wa rhie ma gbe ku uwa, wa na die Ẹzimẹ, wa na do sa mẹ. Vbe wa na gha wa nọ ne uwa. Ẹgiẹgiẹ ọlẹvbo khian, wa viẹ, wa viẹ rre ẹzẹ ni, wa gbele iran. Ẹ o, wa ikpokpa wa, wa sẹ ọkpa, wa sẹ asẹ vbe nunu wa, ne ọ ni ya ni Jesu wa. Ẹgiẹgiẹ. Bọmbu wa, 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 wa. Baba, avbe emwi na na ma. Iya, de enikaro wẹ emwi ne iran ru wẹ ma. Enikaro gbinna ni gbe iran. Ẹ ni ma ru iwinna enikaro ba ghi ma. I ma suẹn. Ẹmwẹ wẹ guan na. Wa zun de ye ẹtin. Uda. Wa de ye ẹtin. Hey, wẹ a tama okhian ọghe uwa. Vbe ima mu egbe khọ re. Ah, yan, lọ rhia re. Emwi ne I do vba ogba vberriọ erha mwẹ, obọ enikaro, ẹ i lele khian na. Iyi ni rrọọ nẹ, emọ khian vbe fi ẹe werriẹ. Te ọ vbe kẹkẹ na miẹn wẹ, wẹ do vba osunu vbe ẹvbo uwẹ na nian. U vbe ye a, ma u vbe ye ẹre o, a i wa ota ukpẹko na nẹ. Te hẹn fi werriẹ wẹ. Ghe baba, ọ gha rẹn ne I gha gbele emwa, ẹ i khian ru ẹ, I khian ogie, I ma ọnii gha ogie. I ma suẹn. Ẹmwẹ wẹ guan na ma suẹn. Ovbi mwẹ, u ma ho ne ọ rre evba. Ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, u ho ni u gha bẹghe, wa otọ kpẹko na ne ovbi mwẹ. Ẹta. Agbọn dinmwi gbe, a gha sa agbọn o, ma miẹn agbọn dinmwi. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ etọbolo. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ etọbolo. Wẹ ghi yere, okhuo ghi ma, wẹ ghi yere. Obọ kẹnẹ, uhunmwu ne u gie. Ma gbe ọkpa vbe avọ, ma na sẹ ne ọ kẹ ne ọ ni yẹn mẹ eni biẹ vbe owa. Wa ma vberriọ sẹ, mẹ gha miẹn wu obọ kẹnẹ, uhunmwu ne u gie wa ruẹ nẹ. Ẹgiẹgiẹ wa vbe rẹn wẹ ẹvbo Agbakọ, iran khian vbe mu ogboko, iran mu oko bu ima die ẹvbo na. Rhunmwuda ọna, wa ya fi okhuo ni kẹ ba egbe, wa mu egbe khẹ iran. Ẹgiẹgiẹ wa mu egbe. Wa ta, wa ma wa. Baba. Wọ ya ghere ghere. Emwi na na ẹ ma. Ẹ ma. Ẹzọ ma ma vbene ọ ya sunu ẹ. Ma gbinna yọ. Ma gbele emwa yọ. Emwi na na ẹ ma, baba. Ẹzẹ na na sa mẹ ha ẹwẹ. De ne gbele emwa wa ba. Ọ kan wẹ a, I ma suẹn. Emwi kẹkẹ ne uwẹ a ruẹ nọ, iyi nọ, ọre tẹlẹ a die, ọre. Baba, iwẹ, iwẹ. I ma suẹn. Wa wo. I ma suẹn. Vbene ẹrù bọgbẹ, vbene I ta ni. Mẹ vbe sẹ rẹ wẹ, ivbi Agbakọ iran mu kua dee. Ma vbe khẹ iran vbe rre imana, wa ya mu egbe na khẹ iran, dia khẹ iran, wẹ ne iran dee. A mu egbe khẹ, a mu ikhuo mi. Ọ wa yi iran, wẹ iran gbe emwi iran yi. Iran ka gbe vbe ọwẹ dia. A khẹ iran. Ẹdẹ wẹ a sọbọ kua ye ẹdẹkẹ, a lele ẹdẹkẹ. Ogiemwa, Ogiemwa, wẹ wọn ọmọ ẹ, wẹ wọn ọmọ ẹ, ikpẹdẹ wa dee na, ọwọ ma miẹn ovbe, iyeke ma miẹn ewa. Ivbi ẹvbo sẹ evba ni ọnii vbe gbe, ọmọ ma ọmọ ma da. Ẹmwẹ ne uwẹ ta la mẹ họ. Ọ ye gu la wẹ họ, vbe ọ gu la wẹ họ, gu mwẹ guan. Ẹ o, ikpẹdẹ ehan, ikpẹdẹ ehan gha die ọ ma rhie evbare, ebu wẹ khian do tama imẹ. U miẹn ekhọe ruẹ vbene ọ rrie, u miẹn ekhọe ne u mu a dia agbọn. U ke kha vbe ẹdẹrriọ wẹ ẹ ọ vbuẹ, eban ghi ro vbuẹ. Ọ vbe ghi ka khama ọghe mẹ ọbiẹ a, gbe ovbi mẹ ukpunu ọ ye. A wẹ vbe osẹ, a tie ọmọ na deve biẹ. Ọmọ biẹ lẹ vbe ẹvbo na, erhọkpa ne ọ gu oghian mwẹ dia ẹrọ. Ukpẹ ọkpa ni I ya bẹghe ni, ẹ gie bubẹ la mwẹ o. Ẹ gie bubẹ la mwẹ o. A ghẹ miẹn ẹghẹ rriọ nọ, I gbegbe wan, I lele. Kodu rre, kodu, emwi rhọkpa khian sunu. I lele, ugbẹn vbe dia, u ghi gbe okhuo vbene I ye, u gu mwẹ ọnrẹn. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ogie mwa dọlọ, u dọlọ, u dọlọ emwi ru, dọlọ emwi ru ogie mwa. Ọ zi egbe. Ẹzẹgiẹ, a tie uvbi gu mwẹ. Wẹ ne ọ wa lele ura dee, emwikemwi ne ọ rhirhi ru ne ọ zẹ obọ nọ dee. Ìyá òwe nọ kha ogie mwa. Wẹ do khuọnmwi, ne u ke viẹ ẹse. Ọnise nian, uvbi Ọnise, Ọnise, ne u do khuọnmwi, a, ne u ke viẹ ẹse. Uvbi ogie mwa họn rhie emwi ẹbọbọ nẹ. Uzegbe, ọ mwẹ vbe, wẹ rhie ọdakha ne imẹ. Uncle. Ẹhẹn, gha be, ọ ka ku ogie mwa gele khin. Vbene I ghe wẹ na rhie owẹ ra ka unu rhie ọyọ lele, ne u ya khama ne ogie wẹ I dee. Ka ọ da mwẹ rre. Wẹ ne u kpa emwa na rre. Lahọ, ẹgu i dọsẹ nọ vbene I ya ta, lahọ wẹ. Uzegbe, u miẹn o. Ya khama erha mwẹ wẹ I dee. U gha mu odukhunmwu na mu batọ ikpa ye emwa na rre. Lahọ, lele vbe a khian. Wọn wẹ ọkpa ọkpa ne erha ya dẹghe. Ne evba sẹ evba, erha kakabọ ru ẹre, ọ ma ru ne emwi rhọkpa sunu da wẹ. Uvbi, ẹmwata Uzegbe ta. Erha kakabọ ru ẹre. Evba ọ rhirhi a ye, emwikemwi ne ọ rhirhi a ru ẹre, ya bọe, rhunmwuda, wẹ ọkpa ọkpa ne ọ ya dẹghe. Ọna emwi ne uwa ya ta, ne ọkpa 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 ne ọ ya dẹghe. Erha mwẹ ma ru ẹmwẹ mwẹ, erha mwẹ gha ru ẹmwẹ mwẹ, I tie mu mwẹ mwẹ. Ẹ fa mu mwẹ kene ẹvbo ya ye. Awo, I tuan wa sẹ mwẹ. I ma ho ni miẹn erha mwẹ tuan, I ma ho ni miẹn. Ọ sẹ gbe ya khama erha mwẹ wẹ I ma ho ni miẹn. Ọmọ ni very wrong. Ya bo ogie afian na, lahọ. Ẹ ya miẹn. Ogie mwa tọkpẹ. Ogie mwa tọkpẹ. Wẹ sẹ, emwi ya ye. Ọ ya sẹ ogie mwa. U ma khama imẹ ghẹ egbe ma rran uvbi ra, ọ ma he vbe rhie evbare, ọ i rhie ikpẹdẹ iran dee. Ogie mwa, ọ ma gha rẹn mwẹ, uvbi ọ wẹ irẹn ma ru nuẹn. Adeghẹ ẹmwẹ ne uwa ta, u ta ẹre zaizai. I mwẹ ẹghẹ ne I khian ya rre emwa na. Ẹmwẹ ne I khian ta, ẹ khian kpẹgbe, I gha rhie ewanniẹn yo. Ẹ wo ne u gha mu egbe vbene ọ vbe ọviẹn. Wo na wo kọ ne iran ghẹ lele uẹ. Baba, baba, la wo. Baba, I gualọ ukọ rhọkpa. I gualọ ọguọmwadia. I ho ne iran mu egbe vbene emwa ni kẹre ya mu egbe. I ma ọnọmwa rhọkpa i gha sunu mwẹ ye eke ne I khian yo. Baba, la o. Deghẹ u khare, ke ẹdẹlẹ na kpa, emwi ne ọ rhuẹ khọ ra ru. I gha khama vbe ukọ, iran rhọkpa ghẹ lele uẹ, ne u gha khian owẹ. Sokpan ọkpa nọ. Baba, wẹ sẹ. I mwẹ aro, I do ni wu ma wẹ. Baba, do mu. Otọ nẹ, otọ ikpia, ẹ kele ikpia. Baba, te bata. Baba, te ne bo. Baba, la wo khama mwẹ eke ne iran ye. Baba, I ho ne I mu iran dede. Iran i rrọọ ne a mu dede. Ẹzọ ne ọ rre otọ, ẹ ma. De ne a ghi gbinna ba? Ẹghẹ ya, okuo, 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 a gbele ma wa ye ẹmwẹ ẹzẹ. De ne a ghi gbinna ye ẹmwẹ ẹzẹ ba? Ao, de emwi ne ọ mobọ rre ẹzẹ ni, ne ima i khian na sẹtin sẹ ẹzẹ a ne Iviagbakọ? Baba, ọ ghi mẹ, imẹ ọre ọ na sẹ ẹzẹ na ne Iviagbakọ. Ugbo eva kunu ẹ. Ẹ vbe ye ta. Ọ gha sẹ ẹghẹ ruẹ nẹ. Ẹzẹ ni, u sẹtin fa ni ghẹ ẹvbo Agbakọ, vbene imẹ kpa ya vba ni kan vbe ẹghẹ ni. Wa vbe ugbọ gho vbe ẹghẹ ye na, ẹghẹ ni si a ni a ye, ẹ wa gua. Ọ ku wẹ wẹ rhunmwuda ẹzẹ ni, a gberra erha mwẹ ba, emwi ẹvbo Agbakọ gberra erha mwẹ ba. Ọni kpẹ nẹ, baba, ọni kpẹ nẹ. Erha erha, ẹ vbe erha, ẹ vbe uwẹ, baba, ọni kpẹ nẹ. Evba sẹ evba rhunmwuda ẹzẹ ni, a gu iye mwẹ ba, emwi Agbakọ gbe ba. Ne u ta vbe sẹ uwẹ, ọmọ ni mẹ biẹ, ne ọ dia ovbi uwẹ, ne ọ ya miẹn wa gba, wa gha eva, emwi ẹvbo Agbakọ, eva vbe ẹzẹ ni a gbe wa ba. Ivbiẹ ọ rre ne egbe, ọ rre iran ye otọ na rre. Eo! Eo! Ẹvbo rre ne egbe! Ivbi ọ rre ne egbe na ya mwẹ khian ukpọmọ ọkpa. Ẹvbo rre ne egbe, uwa kan gbe! Uwa na mwẹ kha to si ẹvbo erriọ na ẹ. Eo! Eo! Ẹvbo rre ne egbe, uwa kan gbe! Ẹ gha to si ọghe uwa! Wa na gbe ovbi erha mwẹ wa, wa na gbe ovbi iye mwẹ wa, ya ye vbe uwa ghe otọ ne ọ gbe vbi, ẹyin a gha lẹ ọgbẹn iran lẹ, ọmọ obọ rre ẹvbo ni, ọmọ okhuo rre ẹvbo ni, ọhọhọ rre ẹvbo ni, ẹvbo rre ẹvbo ni, ya ye uwa ya ya lọ ni, ya gbe uwa ya wa. Itohan! Wa na ya mwẹ ghi kpọmọ kpa ye guan na. Itohan! Efe, enikaro ya bu uwa. Ẹvbo rre ne egbe, I ya bu uwa vbe asọn, I ya bu uwa vbe asọn. Ima ne ọ wẹ ziezie. Ọnise. Ọnise. Ivbi ọ rre ne egbe, iran rẹn mwẹ mwẹ rre. Ituan ni a ni gua. Iran gua, iran ni gua ọkpa. Uwẹ unu wẹ tama mẹ wẹ, mẹ te gha mwẹ ovbi erha vbe iye. Ẹ ya te, ọ te aro. Sokpan, avbe uda ni, ivbi ẹvbo Agbakọ, ọ gbe ovbi mwẹ ni wa, ba mwẹ, ẹzẹ ni. Ivbi Agbakọ. Rhọkpa ni kọ mẹ, mẹ sẹ ẹzẹ ni, ẹzẹ ni, ẹ dẹ gbe tama mwẹ, wẹ yi wa sẹ. Ivbi Agbakọ, ọ gbe ẹtin mẹ. Iran sọrriẹ, oke ma na vbe gbe, ukpo ọghodo ma ya khian. Iran si mwẹ vẹ, a gha sobọ vbe urho okuo, a lele ẹdẹkẹ, vbene iran do owa khẹ mwẹ dia. Mẹ mu egbe, ne a ya gu Ivbi Agbakọ khọ. Eke ne iran sẹ, eke ne iran rran mwẹ, iran gbele ya wa. Ẹghele, avbe Avukọvbo. Avukọvbo. Eva mẹ ghi mẹ biẹ. Avukọvbo. Uka ọ ya wẹ, uwa ghọ mobọ ya biẹ. A ye vbe biẹ wa gbakọ yi. A wa yi. Uwa ke kpọsọ ma ẹgbẹ. Ẹgia miamia. Ẹyi mẹ, iya. Eke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹ sẹ uwa ke sẹ ẹyẹ. Ẹgia miamia. Ke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia miamia. Ke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia miamia. Ke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba o. Khuo vbe sunu yi, kudu rre. Ọ sunu. Enọma. Oko. Enọma. Ne I ke khama wẹ, ne u gha ru. U ye khama mwẹ wẹ u sẹtin, Enọma vbe ọ sunu. Oko. Oko. Vbene a khu emwi na yi. Iran mwẹ wẹ, iran mwẹ wẹ. Levba sẹ evba, I ma he mu egbe ne a ya rọnmwẹ ọdọ. I ma he mu egbe. Te I ghe wẹ vbe ọtẹn mwẹ. I sẹtin ọnẹ wẹ, I sẹtin, I sẹtin, I sẹtin. Ẹgu mwẹ ru, I sẹtin. Wa wẹ ne I ya ta ẹre. A ma ka vbe ta na vbe gberra nẹ. A ka vbe ta gberra nẹ. Ao, mẹ khọ tu wẹ a? Mẹ khọ tu wẹ a, ma ya ọtiẹn. Ẹgbẹe ne ogie wẹ kevbe rria. Erha mwẹ ma khama mẹ wẹ, rẹn vbe biẹ ọmọ okhuo mu lẹ. Ma i dẹdẹ ọtiẹn yeye. Ma ọtiẹn. Ghẹ, iyo ni gha vbe khin. Ọ wa ma, ọ wa ma. Gu mwẹ wa gbe o, ọ wa ma wẹ. Emwi wa mwẹ vbe ekhọe nuẹn, wẹ wa khama wẹ banbanna banbanna. I ma ru ẹmwẹ wẹ. I ma ru ẹmwẹ wẹ. I sẹtin ọmwẹ wẹ. I sẹtin ọmwẹ wẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Rhunmwuda uwẹ nian, mẹ a kpa rẹn ẹvbo na rre. I gha kpa rẹn ẹvbo na rre nẹ, ọ ma na i miẹn mwẹ. I yayi gu wa ẹwẹ vbe egbe mwẹ. Wa ẹwẹ vbe egbe mwẹ. Vbe a na miẹn na wẹ, u ma ho ne ima gha ọse ne ima hin na, ra ne ima gha ọtẹn. Ọ wa ma. Ya kpa ẹvbo na rre. Ya kpa ẹvbo na rre rhunmwuda wẹ. Ya kpa. Gba ọnii gualọ. Ya kpa. U ma na i miẹn mwẹ. U miẹn mwẹ, I gha gu wẹ, ọmwẹ mwẹ, ọmwẹ mwẹ. I rẹn ọmwẹ wẹ. Enọma, ya gbọrọ wa. Ya. Oko. Vbe ọ sunu? Unu wa gba yan nian yi. Enọma da wa kpa na. Ọ ye khama mwẹ wẹ, ye rẹn mwẹ, wẹ te irẹn ghe nẹ vbọ, vbọ tuẹn. Ao, ẹgie. Erha mwẹ vbe biẹ ọmọ mu lẹ ra, vbe ima ya ọtiẹn. Ẹgbẹe enogie kevbe rria. Enọma, ma sikẹ egbe ra? Ẹmwẹ wẹ vbe ọghe Enọma na. Iya, mudia nẹ o, a ghi vbe re Enọma. Ovbi ọmimi ne odẹ, ovbi ọgbogbo. A wẹ ne ọ do lele ne iwẹn rrie evba ẹkete, ọ wẹ usẹ rẹn khian wu yi. Oko, irẹn ọkpa rrọọ nian tama wẹ ne u ru, wa wẹ. De emwi nọ ni khin? U ghi ya tama erha ghe Enogie mwa ne ọ gu erha vbe iye guan. Rhunmwuda, Enogie gha gu erha vbe iye guan, Enọma rẹn ne ọ da kha ne ọ ya kha ghe, irẹn ọmwa uwẹ. A ghi re Enọma zọ vbe iyo. A ma ta, ọ wa ta. Kobọ ne iran rẹn wẹ, u ma he ta ẹmwẹ ne ọ gba dẹ, vbe uwa ta na, ọ na wa gba. Ẹbọ ni khin vbọ? Bia mwẹ. Sokpan wẹ yayi wẹ, erha imẹ, ọ gha sẹtin gu ivbi biẹ ẹre guan. Sẹ ya. A sẹtin mu ẹmila gha rrie ẹzẹ, sokpan a i sẹtin wan amẹ ye unu. Ọkọ, ẹmila eso rrọọ na ye emwi sa mẹ amwẹ mwẹ. Ẹgboko. Rhunmwuda, kemwikemwi ne u rhirhi ya tama Enogie mwa, ne iran tama erha vbe iye, ọnii ẹ i khian ya ru emwi. A ghi re Enọma ne ọ khian gha mwẹ ọdakha ne ọ ya kha ye irẹn uwẹ. I gha gele gu erha mwẹ guan, I wa bu erha mwẹ rre ẹguae. Ẹo, ovbi Enogie mwa, ovbi ẹkpẹn tobọ ẹre, ọ ghi gha zẹ owẹ gọlọzọ, gọlọzọ, gọlọzọ. Wa lọ. Maxwell, wẹ vbe vbiẹ? Baba, I miẹn ovbi, ovbi ghi rọnmwẹ. Maxwell, u miẹn ovbi, ovbi ruẹn. Vbọ sunu yi, u ya vbiẹ yi. Baba, rhunmwuda ọvbokhan okhuo ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn, ẹre nọ, I kakabọ wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. I ho ne ọ gha re ọvbokhan mwẹ, sokpan ọ wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ irẹn khian sẹtin ọmwẹmwẹ. I ma suẹn, wẹ i guọghọ guan vbe ima na, okhuo ni ọ wẹ ẹkpo yọ wẹ re. Emwi ne u na rẹn wẹ, vbene u ghi rhurhu uwẹ khin, u gha biẹ yi, mẹ yo ẹvbo na okhuo ni yi, wẹ ye okhuo ni. Baba, ọmwa ne uwa rẹn wa nọ. Ọ i mẹ rẹn wa nọ. Ovbi a nọ yi. Ne ọ sẹ vbe ka ye obọ na. Inọma, ovbi ẹwe. Ide o, Inọma. I yayi wẹ, ẹ ovbi ẹwe ni mẹ, wẹ Inọma, ẹ wẹ kha na. Yayi rẹ ni. Baba, rẹn nọ. Ẹmwẹ wẹ guan nọ. Baba, I kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn. I ho ne ọ gha re ọvbokhan mwẹ. Lahọ. I ma suẹn. Ẹmwẹ wẹ gu mẹ guan na. A wẹ nọ yi. Ovbi ẹwe ẹre Inọma, wa gba ku iko otọ ọkpa. Ẹmwẹ do gha wẹ wẹ wọn. I ma suẹn. Wẹ mẹ wẹ ọmọ ni wa ma wẹ wẹ yi. Mẹ bẹghe sẹ wẹ ọmọ ni ọ ma wẹ mwẹ wẹ. Imigbe fo, ọ rrọọ nẹ. Ovbi ẹre udọ ni, u wa ne ya fẹfẹ fo ẹvbo na. U ma mẹ gu ghi rhie, u na wẹ Inọma ovbi ẹwe, ẹwe ne ya zọ egba khian ne uwa rrie owa. De u ma rẹn, I ma suẹn, ọmọ ni Inọma, ọ ma wẹ mwẹ wẹ. Okpia ne owẹ wẹ wọn ẹ gba ye sota, a mẹ wẹ rẹn ghe dọlọ rẹn tọ wẹ ẹse. Ẹ na ọre mwẹ, uwa wẹ ne okhuo vbe ne uwa rrie ọmwẹ. Ẹ Inọma ne ovbi ẹwe, ẹ ọni. Baba, do ma ne u rhie iyobọ mẹ. Uwu ma ne u rhie iyobọ mẹ. Ẹ ne uwẹ wa talọ na, ena ẹmwẹ sa. I ma suẹn. I ma suẹn. Ogiemwa! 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 Ogiemwa, tọ kpẹẹ. Ọ mẹ agbọn ni gba nọ yi. Na wẹ ne ọ gie ne uwẹ khin vbe ẹvbo na. I nọ wẹ. U dẹdẹ gualọ oghọghọ wẹ hiehie. A rẹn ne okhuo ni ne ọ kha wẹ irẹn ọmọ mwẹ. De ke na bọ wẹ vbe ibiẹ ẹre vbe ẹvbo na. A, ovbi mẹ. Ovbi enogie rororo. Da vbe okpia ne uwẹ khin. Emwi ma ya kpitan wẹ, ẹmwẹ enogie ọ sẹ vbe ẹvbo. Sokpan, ẹmwẹ uwẹ, ọ ke rẹn mwẹ kẹkan, ne ẹ i ma mu sẹ. Uwẹ na van nọ na, ka vbe kpẹrẹrẹ na. Ee, ne a sẹ furre ye na ye na. Ne ọ ta. Ẹmwata. Ẹ tama mwẹ ne I ghẹ ghi fan yeye. Ẹ dẹdẹ tama mwẹ wẹ ne I ghẹ ghi fan. Rhunmwuda, oghọghọ ọghe ovbi mwẹ, ẹ i gualọ, a deghẹ uwẹ gualọ, a re ne ọ maa, a re ne ọ maa, de kẹlẹ emwi biẹ ẹbọ wa yi vbe ẹvbo na, ne ọ kha wẹ irẹn rọnmwẹ ovbi mẹ, wẹ tama wẹ, ọ khian wa rọnmwẹ, ọ khian rọnmwẹ. Ne uwẹ wa ta nọ yi na. U kue gu wẹ wẹ, emwi hia fẹ ne uwẹ ta na, ẹ rre mẹ obọ. Ẹ obọ imẹ ọ kẹ ye zẹ vbene ogie. A wa wa. Ene ọmọ ne uwẹ kha na nian, ọ wẹ ma wẹ ẹmwẹ uwẹ, a gha mu ẹmwẹ gbe zẹ ra. Danmwehọ egbe uẹ. Danmwehọ egbe uẹ nian. Danmwehọ ẹmwẹ ne u ta. Ẹmwata, wa gu ogie vbe ẹvbo na. I nọ wẹ. I, emwa kẹkan, ọ ghi te ẹmwẹ sẹ vbe obọ wẹ. A? Larre, do ma emwi ne ọ khẹke ne uwa ru. Gie na tie emwi biẹ ọe. Wa gie na tie emwi biẹ ọe ne u gu iran guan, ne u khama iran emwi ne ọ khẹke ne uwa khama iran. De erriọ, emwi ọkpa gha sunu da vbe mwẹ. Emwi ọkpa na sunu da vbe mwẹ. Udazi. Ya nẹ mwẹ ẹvbo ẹguẹ, papa, papa, papa. Ogie wa tọ kpẹre. Wẹ gua nẹ mwẹ. Ẹvbo ẹmwẹ ogie na tie ruẹ. Kota. Enogie a tọ kpẹre. Ẹ gu mwẹ tota. Odẹ vbo? A gegi wa be mwẹ ikun. Ọ te wa jẹ mwẹ, ne a wa rhie mwẹ ne ẹkpẹn egbe. Ọ ma mwẹ sẹ ne I khian ya tota, ne a gu ogie mwa ta kpẹre. Ẹ i mwẹ ne ọ gba yi, ne a gu mwẹ tota. Ẹ wẹ, ẹ i vbe wẹ ru ẹghẹ, ẹ i mẹ ru ẹghẹ. U ke gu mwẹ rre ẹvbo na, a be ku rhọkpa ẹdẹ gu ẹre ye. U ma wa be mwẹ ikun da mwẹ ye. Tẹlẹtẹlẹ wa de wa nọ. Mẹ mi dọbọ ne rre ẹvbo na. Te uwẹ gu mwẹ dọlọ ẹguae na, ikotọ ikotọ wa de wa nọ. Mẹ mi ọkpa do ya be ra uda fi dọda vbe ẹguae na. Ẹrọ. Ne ẹguae vbe ya ghọghọ, ẹ mẹ miẹn ọnii. I ya fẹ mẹ tie ruẹ ba, I ma kene ẹguae, I ma kene wa ye, ya vbe rrie vbọ na. Wa tọ kpẹre gie mwa. Odu ẹmwẹ na ma ye vẹ mẹ. Wa te kakabọ ye mwẹ, adeghẹ na gbe mwẹ na ro wa ma mwẹ. Rhunmwuda itan ẹwẹ ya gu mwẹ ọna. Ẹ, ọ ma, ẹwẹ wẹ tota. Tota. Emwi ne I tie ruẹ ba, ọre na khin. Ọ wẹ emwi a dọ oya, a wẹ oya. Ọ guẹ wẹ, ovbi mwẹ, ọ wẹ vbe ovbi mwẹ ya wẹ ọmwa. Wẹ sẹrriọ. Baba na nian, ovbi nian, ọ mu rre ya ogie ọkhuẹ. Ọ ghi mwẹ ya wẹ ọkpa ne ọ ma khẹke. Ovbi tọ ye fi mwẹ, fi mwẹ rre. Vbe wẹ na wẹ, ovbi mwẹ tọ wẹ vbe ovbi sa ye. Ọ ya mwẹ kha wẹ, emwi a do ya wẹ oya. Baba na nian wa so, wa ya gu owẹ guan. Ọ miẹn ke na tota, mẹ mu egbe ye, vbene ọ khẹke. Wa ima ọnii ọkpa so da mwẹ vbe ogie ovbi. A ya sunu. Ye kẹ ye khian ma, ẹwẹ, odọ na, u gha rrie owa ne u gha gu ovbi guan. Ya kẹ mwẹ yọ ehọ. Ọ ma tie ruẹ ba. Wa tọ kpẹre gie mwa. Ẹmwẹ na ma kẹ ghi mẹ obọ. Ọba o, obọ ọmwa ne ọ vbe ye. Ẹmwẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa, a guan kan. Wa ta nẹ. Iye te a ro ne irẹn guẹ guan. Ima i kiẹn emwi sunu, ọ na kpa rre egbe khuẹ. Ọdọ ghi ye. Unu nọ wẹ, ọmọ na nia, ẹ gu mẹ rre ẹvbo na nia. Ẹo, ọ vbe ta sẹrriọ wẹ, a deghẹ irẹn ma rọnmwẹ ọdọ biẹ nẹ, rẹn fi owẹ la ẹvbo na. Ẹwẹ, wẹ a rrie ogbe. Ọ gha sẹ di wa di vbene wẹ rriọ, ya wẹ na tie wẹ rre. Wa tọ kpẹre gie. Emwi aro ẹre. Emwi ne ọ do vbe mẹ ọmọ na na kpa ẹvbo na rre. Ọ re wa nọ. U bẹghe wẹ nian? U ma bẹghe wẹ? I tama wẹ na wẹ, ẹne ọ ma ma wẹ mwẹ wẹ, ọ ma ghe wẹ zẹ vbe okpia ne irẹn khian. I te tama wẹ sokpan, u ma danmwehọ. Rhunmwuda wẹ nian, ẹne ọ ma, ọ lẹ ye ẹvbo na rre fẹẹ. U bẹghe ẹre. Ọna gele rre ma wẹ, emwi ne ọ ma ma wẹ. Eke ne ọ ma na sẹtin gba ye ẹvbo na rre, ma khama mwẹ, ma gele wẹ mwẹ yeye, wa ya wẹ mwẹ okhuo nọ. Sokpan, imẹ te wẹ mwẹ ọmọ rre. Ko. Oi, wẹ tama wẹ. Okpia ma ya hio ẹvbo. Levba sẹ evba, ikpia hia ne Osanobua yi vbe agbọn na, erriọ vbe ya ye okhuo, okhuo ọghẹe iran ya lele iran. Sokpan, ọghẹe ne ọ ma na, uhunmwu dan ẹre ọ gha khian uwẹ ẹre. Rhunmwuda gha nọ. Ko, ya mianmian ẹmwẹ ne ọ ma. Emwi kpataki rrọọ ne I tama ruẹ. Emwi kpataki. De ẹmwẹ nọ nii khin? Ogie ọkpa rrọọ ne I ma wẹ gba yi. Ogie? De ogie nọ nii khin? De eke ne iran khian na wẹ? A khian wẹ? Agbakọ nọ. Ogie, ọghe ovbi ne ogie ọghe Agbakọ. U mwẹ mwẹ. Ao, te u rhie fua. Ne ima rrie ẹvbo Agbakọ. Hao, de wẹ khian sinmwi? Imẹ khama uwẹ wẹ a si wan ni khian gbe ya. Ao, de wẹ I gualọ okhuo ne a rrie, imẹ khama uwẹ wẹ te I khian ye uhunmwu khian. Ah, ẹdẹgbe te ẹmwẹ na ye ovbi. Ke ẹdẹ nẹ kpa, ima i ro ne egbe ye ọmwẹ emwa Agbakọ. Uwẹ ne iran gbe ima wa, uwẹ mianmian wẹ Agbakọ vbe ẹvbo ima na ẹkpo. Oko, te uwẹ mianmian wẹ, wẹ ọ vbe ye unu wẹ na ya tama mwẹ wẹ, ẹzọ ne ima vbe Agbakọ mwẹ, wẹ ne ima mianmian. Ọnii ẹghẹ ne ima na rẹn oze ne iran do. Ọnii ẹghẹ ne ima na rẹn emwa ni gie te imiẹn ẹrinmwi nẹ khẹn iran. Iran na gbe ovbi erha mwẹ wa, iran gbe ọtẹn mwẹ ne okpia, ọtẹn mwẹ ne okpia. Oke ma vbe iran na vba ye, igboghodo ẹ ma kha ya. Esangiẹn. Ọ khian la. Ko, ọ ghi sa ẹgie ne wẹ wa ta ni, ya mianmian ni. Gu mwẹ ne ọ ọkpakpa. Wẹ gha rre emwa ni ẹghẹ ne iran na gberra vbe ẹtin ima. Wẹ nọ khin. Emwa ne ọ wulo iran wulo nẹ. Emwi ne iran ye, ewu nọ. Wẹ tama wẹ. Vbene emwi hia khian ya ma nuẹn hẹ, ẹ mẹ gualọ. I ru tobọ wẹ gha rrie emwa ni, ne u ya bẹghe avbe ivbi aleke, avbe uvbi hia ne khian gha rre evba, ne egbe iran ye sọguọsọguọ, vbene iran mose hẹ. Ọ ghe, uwẹ mwẹ nọ ma, nọ ma ma wẹ mẹ wẹ na, egbe wẹ mẹ nẹ. Emwa ni bun, iran gha rre emwa ni, igbekhuẹ, ẹvbo ne eyẹ nọ ma ye, iran gha vbe rre evba, egbe a na sẹ evba nian, u do bẹghe nọ ma. Ẹ te wẹ ne u ya gualọ nọ ma. Sokpan, I ru tobọ wẹ, ye obọ wẹ ya gualọ okpẹ ye uwẹ zẹ. Ẹmwata mwẹ ne u ta. Sokpan, wẹ rẹn wẹ ivbi Agbakọ, iran ọre ne iran ya ro da. Iran ọre ne iran ya ro ya miẹn ima. Iran gha miẹn ima, te iran gie ima ẹre. Ko wa tọ kpẹre. Ọghe ne ọ rrọọ, sia mẹ, emwi rrọọ ne ma kha. Wẹ ma ghe. Ọse ma khin. Emwi rrọọ, a mwẹ vbene a vbe wẹ ya. Ko. Evba ma use, evba ma use, a esesi. Evba ma use, evba ma use, a esesi. Evba ma use, evba ma use, a esesi o. Aboyude o, ẹhiẹ erhugbo fiema. Aboyude o, ẹhiẹ erhugbo fiema. Odẹ na zẹ la, a ma miẹn evba ye ẹwẹ. Odẹ na zẹ la, a ma miẹn evba ye ẹwẹ o. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. U ma sẹ ne ọ rhie nẹ o, Ẹmudia o. U ma sẹ ne ọ rhie nẹ o, Ẹmudia o. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Uvbi, vbọ sunu? Wa ho. Baba, wẹ ọ si ẹre ne I na ro iyo. Wẹ nọ, Baba. Baba, lahọ. I ho ne u ru iyobọ ọkpa nọ. Tama mwẹ, ke iyobọ ke iyobọ ya ruẹ nuẹn. Baba, I ma ho ne I mu egbe vbene ọ ru ẹdẹ ne a du gie mwẹ. I ho ne I mu egbe vbene ọmwa kẹkan. Ah! Ẹdẹ ne dẹrriọ ne ọ mu egbe vbene a ru viẹ ẹrọ. Rhunmwuda ogie ni, ọ wẹ, ye nọ, uwa ya mu egbe. Baba, emwi ne ọ ya mwẹ tae, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ I ya miẹn odẹ rinmwian vbe evba ni vbe ẹdẹrriọ. Rhunmwuda ẹgualọ okpia ne ọ wẹ mwẹ zẹ vbe a biẹ ye uwa, ẹ rhunmwuda wẹ ovbi ogie. Uvbi, Ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ dẹghe ọviẹn, ọ wẹ iran rhie ẹre. Uwẹ a mu egbe vbene ọ ghe uvbi vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ya rhie uwẹ obọ, iwẹ uvbi na khin. Yerre, avbe oko ni bun, iran rre. Ọ gha sẹtin ru ẹmwẹ iye mwẹ, ọ ma vbe ra vbe sẹtin ru ẹmwẹ mwẹ. U ru ẹmwẹ iye mwẹ rhunmwuda wẹ te u khian ru ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ i rhunmwuda emwi rhọkpa. Yẹ wa. Baba. Ọ i ma vbe iyuẹ ni, alughaẹn ni gbe gẹdẹgbẹ wa rrọọ. Ọ ya mwẹ ya ru ẹmwẹ iyuẹ, alughaẹn ni gbe gẹdẹgbẹ rrọọ. Baba, emwi ọkpa ma eva ta vbe sin. Ọ gha sẹtin ru ẹmwẹ iye mwẹ, okpia vbe aro ne ọ vbe ru ẹmwẹ mwẹ. Aro ọkpa enikaro ye wẹ ẹmwẹ ọmwa na. Ẹo, lare. Ya khian tama ẹvbo ya wẹ, ọna ọre ovbi mwẹ ne ọ ma mu egbe sẹ. Wẹ ru ẹre? Ẹo baba, I ho ne I tuan mu egbe vbene ovbi mwẹ. Ah! Ọfiẹn! I do tama ẹvbo wẹ, ọna ọre ovbi mwẹ. Baba lahọ, baba lahọ, baba wọ na mẹ, irẹn ne ọ sẹ ne iran na ruẹ vbe ẹdẹrriọ. Avbe oko iran ke dandan. I do rhie ọviẹn wẹ ọna ọre ovbi mwẹ. Wẹ ru ẹre? Baba, irẹn emwi ne u ru, sokpan ọ khẹke ne uwẹ vbe rẹn emwi ne ọ sẹ ne imẹ na tae, baba lahọ. Ẹo, ẹo. Baba, adeghẹ u ma na kue ne I ru emwi ne ọ rhorhiọn mwẹ, ya lẹ ye ẹguae na. Ao! Ẹo, lahọ, lahọ. Ẹ do miẹn mu mwẹ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹ, avbe oko ya, eke ne a rhirhi ye, iran diọn na vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Lahọ. Ya sẹtin mu egbe na vbene ọ họn. Du unu mu gbe vberriọ, I kue yọ. Ẹse baba. Ne a gha wa mwẹ ke, wa ghi lahọ o. Wa ko yọ. Mẹ ọ tie uwa, wa wẹ ẹse. I dẹghe iwinna ne uwa winna vbe ẹguae na. Enikaro ne ọ ye uwa obọ. Emwi ne I tie uwa ba, ọ kegha wẹ uvbi ọre ne irẹn mu egbe vbene ọ ghe ọviẹn vbe ẹdugie. I ma ho ne uwa lele ẹre yo lele ẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ wẹ irẹn ọnii ne irẹn mu egbe vbene ọ ghe ọviẹn. Ọ wẹ irẹn ma ho ne orhu ọkpa lele irẹn, lele irẹn rre. Sokpan ọkpa nọ, wa rhie aro ye otọ. I ma ho ne ọmwaikọmwa ye obọ kan mwẹ re. Wa mwẹ ne khare. Itohan. Wa mu egbe vbene ọ ghe uvbi. Ẹ gie ohan muẹn. I wẹ ne u ghẹ gie ohan muẹn. Uwa tota ke mwẹ vbe ẹguae mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa mwẹ ne khare. Wa mu egbe. Uvbi, emwi ne u ru na ọ ma dẹ ye mwẹ, ọ ma dẹ ye mwẹ yeye. Ọ bu ya khama erha rẹ wẹ, Ẹdugie, u ma ho ne u mu egbe vbene a ghe uvbi, u ho ne u mu egbe vbe ọvo. Ha? Erha ma dẹ ghe yọ yeye, I wa dẹghe evba vbe ọghẹ. Ọ wẹ vbe ovbi irẹn ye rre agbọn wu uvbi, ukọ, ọ do mu egbe vbene a ghe ovbi irẹn. Uvbi, ẹ ma nian, ẹ ma, ẹ ma, wa ho ye ofi ekhọe werriẹ o. Itohan, Itohan, I mwẹ ekhọe ne I fi werriẹ. Erha mwẹ ne ọ yan biẹ mwẹ. Wẹ ghẹ ya khẹke ne ọ ya ghọghọ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya ghọghọ, ọ mwẹ ẹghẹ ne a vbe ya ghọghọ. Sẹ erha mwẹ. Ọ ma. De ne ọ ghi ọghe mẹ vbe ẹmwẹ na na? De ne ọ ghi ọghe mwẹ, uvbi ẹdẹ ọkpa kẹkan. Yẹ wẹ wu vbene ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ya vbe gbe, vbe gbe khian ọviẹn. Ẹ o, mẹ ma rẹn ya wu vbe ẹ o. Mẹ wu vbe dia, mẹ vbe sikẹ ẹgbẹ ne ogie. Mẹ vbe sikẹ ẹgbẹ ne ogie. Mẹ vbe na ya Ituan vbe ọghe mẹ, wẹ ọviẹn danmwẹ, ọse kankankan ma hẹ. Vbe ọghe egbe uvbi ne na mu, mẹ ma mu ẹkẹ ẹre rre. Ubẹghe vbene I ya yin vbe emwa na, I rhie vbe ya yin, a i yin gberra vberriọ nẹ. Ẹdẹrriọ ne I ya khama wẹ emwi ne ọ sẹ na, wẹ ne u mu egbe vbe. Irẹn emwi ne ọ sẹ, irẹn emwi ne ọ sẹ, rhunmwuda u ma ho ne okpia wẹ mwẹ wẹ zẹ vbe uvbi, u ho na wẹ mwẹ wẹ zẹ vbe abiẹn, wa ọ sẹ ọ na wẹ mẹ. Ọ ma, do ta vberriọ. U do rẹn sẹ mwẹ gbe o. Wẹ emwi ne ọ mu vbe. Wẹ wẹ ọmọ ne ọ mu si. Ẹdun ne khin nọ ra ni. Ọmwa ne ọ miẹn iran vbe ovbi erha mwẹ. Ẹdun ne iran gele ye ivie ya rhan ruẹ. Ikpia gha rre do a bu ruẹ vbe wẹ ne iran rhie ruẹ zẹ evba nẹ. U ya mu obọ do mwẹ, ne u gha rhie iran zẹ. Wa, iran wẹ iran rhie ruẹ. Iran dee! Vbene imẹ khian gha ye vbe ẹdẹ, vbene I ya ye sẹlẹkẹ vbene ovbi ogue agbọn, ovbi ogue emwi. Avbe ọkpa ne ọ bu mwẹ iran dee ke ne I ye vbe ẹdẹ ni ẹrọ. Ẹ o, uwẹ ti ta vberriọ rhunmwuda vbene uwẹ ye. Udazi, ọ yo sẹ vbe uwẹ ke emwi iran dee. U mose nẹ, u mose nẹ, u yi viẹ ehan o, u ma yi viẹ ehan o, u rhie ukpọn ne ọ mose, u ma rhuan o, ose ye uwẹ winna, a te wa fian uwẹ fua vbe ẹdẹrriọ. I fian uwẹ fua. Ikpia na ghi miẹn na. Emwi ne okhuo ẹre ye egbe, ẹre iran bẹghe. Iran bẹghe aro ẹre, iran bẹghe aro ẹmwẹ ọmwa, iran bẹghe orhiọn ọghẹe, iran bẹghe uyinmwẹ ọghẹe. Vbe ẹghẹ gbe okhuo, eso dọ ni ya ni mẹ. Uvbi, emwi ne u ho ne u ru na, ẹ gba ẹre, ẹ khian gba. Gia tile. Ọna ẹ na tile. Ọkpa gbe ifuẹn mẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọna ẹ na tile. Gia tile. Eo, uvbi mwẹ o, uvbi, u rhie mwẹ. Uvbi khuẹ. I ma rhie mwẹ ne uvbi. Uvbi kẹkẹ. Kẹkẹ, ne u gu mwẹ mu wẹ. Uvbi gu mwẹ ivie. Ẹ, wẹ, mọ mẹ sẹ dẹrọ. Wa mu wẹ. Wa mu wẹ. Wẹ nọ khin. Wẹ I tama wẹ. I na wẹ ma khian rrie agbakọ. Ma ghi ye ukpọn ọkpọkpa. Sokpan, I ghi do zẹ vbe iyo. I na wẹ ima na ye ukpọn ọkpọkpa, iran gha ye vbe ghi mẹ vbe uwẹ ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii nian, ẹ na gha rrie agbakọ. Ya viẹ na rre. Ma yo a rrie agbakọ. U ya ra? I ma ya ra, te I ya viọ ẹre. Eviọ nọ, ya viọ ẹre. Wẹ ọ ma yan rẹn? Ẹ mọ nian, sokpan wẹ wẹ na. Ima na ye nọ na, iran ghi yẹn ghi ma nọ, ma do ye ivbi ọkpa vbe usun iran. Ma ra, ẹ viọ mu wẹ. Anọ kpọn ne iran yọ. Iran nọ, ọna iran yọ na. Wa wia ẹre. Wẹ ma wẹ iran ye ugbo ne imẹ ya ye ugbo. Ẹ, ọna ne ọ winna, wa wẹ wia ẹre. Iwẹ ni wa ghe vbene ọ do. Ẹ, wa ta. Ẹ, wẹ wia. Sokpan ẹ i danmwẹ vbe ẹdẹ ọvbehe oji ma. I ma ya ra, te I ya. Wẹ ma yan rẹn, wẹ ma ya ra, wẹ ma yan rẹn. Ah, nọ yan ẹmwẹ ọnii, wẹ to do ẹre ne imẹ. Ẹ, ọ de yọ. Ẹ, ọmọ mi, ya rrie ẹguae. Ẹ viẹ mẹ. Ẹ ghi danmwẹ vbe ẹdẹ ọvbehe. Ẹ i di. Wa wẹ ima khian ya mu egbe hẹ. Vbene irẹn hẹn nẹ hẹn wẹẹ, oko ẹre hin. Rhunmwuda, I ma ọnii mu egbe vbene a wẹ oko. Vbe ọ ghi sẹ? Ẹ? U mwẹ tama wẹ, wẹ wa sẹ ne I ya ẹre ni. Rhunmwuda, ima na sẹ emwa ni, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ khian hẹn ghe ẹvbo ni irẹn ma ke rre. He khama wẹ nẹ, ukpọn ọkpa ẹ ma khian yọ. Oko, wẹ ghe, ọna ọre emwi ne u nẹ ka obọ ye ẹmwẹ kaka. Rhunmwuda, a wa gu wẹ guan, sokpan emwi ne ọ rre ọvbo orhiọn, ọ ya ru emwi. Ẹ, imẹ a kpo mẹ ba, vbe imẹ na wẹ vbe mwẹ egbe ukpọn imẹ mwẹ na, ukpọn na igbo ẹmwẹ mwẹ. Sokpan, gbẹjọe. Ọmwa na gbọn vbene imẹ ye, ẹ wẹ. Ao, de emwi ne ọ ye uwẹ ro wẹ, ma ẹre ọkpa. Ọmwa vbene imẹ ye, ọ wẹ vbe khin. Eke wẹ na sẹtin jọe, mẹ gha vbe jọe. I khama wẹ nẹ. Ọ ma kherriọ. U gha wẹ ne I viọ nuẹn, ya viọ nuẹn. Sokpan, ukpọn na ya ye ugbo, ẹ i mwẹ. Ọkpa, ẹ i ma ẹre wẹ. Alughaẹn rrọọ. Wẹ ghe na te ima dẹ. Oko wa tọ kpẹre. Ẹhẹn, koyọ. Hao, I ma gie na tie wa ghe ọmwa ne ọ khian ta. Eh? Ovbi ogue ọdọviẹn ne a ya igho dẹ a die ẹvbo na. De emwi ne ọ rrọọ ne ọ khian do tama ovbi enogie? Vbe wẹ, ọna ẹmwẹ ne I wu nuẹn gha ta. Made. Vbọ sunu? Lare. Vbọ sunu? Oko, lẹ te mwẹ emwi kpataki ne a te tama, ya rhie koko ne u gia guan. Awa! Wẹ ye fua? Oko, ọghe ọ rre ne egbe, ne ọ lele wẹ gha rrie ovbi ẹkoko. Vbe ọ ya lele wẹ vbe owa? Ah, I bẹghe wẹ nẹ, ẹre ne uwẹ ku egba. Te I ya mu emwi ne u ya gbe ovbi enogie. Ah, ẹ o la, emwi ka wa mwẹ dan, ẹ o, ọni, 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 emwi ka wa mwẹ dan. Ọni sẹ, dọe. I ka khama wẹ ne u gha tie mẹ. Baba, wa ghọ gele ne emwi ne a ta. Ọna emwi ne I ru ne ye mwẹ. Rhie ẹghẹ ne ima. Wẹ ghe. Rhie ẹghẹ ne ima. Enogie wẹ ne I ghẹ kpa ye eke ne u ye rre. Emwi rhọkpa gha sunu vbene ẹghẹ nọ mwẹ. Lare wa khae, gu mwẹ guan. Oko, emwi ne a te ta imiọnmiọn nẹ, la wẹ bu iyabọ mwẹ. Emwi ne ọ zẹ ne u na wẹ, u ma rẹn ọnọguan. Rhunmwuda ne I na re oko, ọ zẹ ne uwa na mu. Guan, I ru wẹ emwi ọkpa. Wa khae. La iyabọ mwẹ, I ma vbe yan ya ta ẹn, lahọ. I wa nọ, I lọ da kha mwẹ nẹ. Zẹ vbe oko ni khin mwẹ vbo. Guan! I wẹ mwẹ wẹ. La ọghẹ gui. Aigie! O. Ọ sunu nọ, wa ya wẹ gie vbe nana. Ao, emwi ne Imade ta, I ma ya yi wẹ I gha sẹtin ta. Imade, gu ọse mwẹ guan ghẹ Aigie emwi ne u tama. I ma vbe yan ya ta ẹre, levba sẹ evba, ekhue mu mwẹ, la gu mwẹ a khian lahọ. Lare, a wa ni khin, te uwẹ rhie fua, te uwẹ zua, ẹdẹ ne uwẹ ku egba. A wẹ ne ọ khaghe, emwi ne u ka tama ọko, ọ wẹ odẹ egbe tae, u tae. Eh? Wẹ, u mwẹ tama wẹ, ne u ma na tae nian, ya wa va ẹkoko unu wẹ ni, I ya dẹ vbene enikaro. Lahọ, lahọ, lahọ. I, Ọnisẹ. Wẹ wo, I ke ne miẹn ọnrẹn, raẹn. Lahọ, lahọ. Wẹ ko yin vbe yan na? Ọ wẹ, oko, I wẹ ne I tama wẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ẹmwata. Oko. Ẹ wẹ na wẹ nọkpa. Ẹ? Wẹ na wẹ nọkpa. Wẹ mẹ ghe emwi ne ima de do na ghe ẹmwẹ wa nọ. Wẹ, vbene emwi ya wa de na, te ọ khẹke na wa tie Imade, a ghi rhie ẹre lovbiẹ, a ghi tie ighele ya ne rre otọ ẹvbo na, iran ghi kan ya zọ ẹmwẹ mwẹ. Ọ ma ya wa nọ. A ma ta wa nọ. Kpobọ ni gbuẹ. Kpobọ ni gbuẹ. Akpẹ. Ukọn. Ọnii mẹ. Ikpọnmwẹ udazi wẹ, wẹ Enogie, wa gbele emwa ya vbe rre ẹvbo na wa. Lare unu gia kpa. A gha wẹ. Gia kpa, na ya mwa mwẹ egbe. Ẹ ma ye vbe uwẹ ne ọ ma ye ya lẹ tie, ọ tọ wa tama wẹ. Aboyude o, ẹhiẹ erhugbo fi ema. Aboyude o, ẹhiẹ erhugbo fi ema. Odẹ na zẹ la, a ma miẹn evba ẹwẹ. Ẹ na, ọ Edugie. Ugie ne ima do vbe na, ọ ugie ọghe ovbi mwẹ. Ọ gia ke kuẹ vbe ima. Evẹ. Enogie Atọkpẹre. Isẹ. Ọ ma, iran ru danmwehọ, wa kha ẹe. Oh, ọ gu gbe emwa na, I gia do emwa na. Ka ku na kere wa ka. Ẹo, irẹn ti la mwẹ koko rhunmwuda, erha mwẹ wẹ ne I mudia emwa na. Ọ wẹ ne irẹn kpa mwa rre, wẹ i ta bubu na nẹ. Mẹ kpa sokpan, mẹ koko. Wa wo, a rhe ghẹ ne ima. Ọmọ ya wo do. Mẹ, mẹ ko igbinna wa ya. Na ku goni ye kore ọmọ rre. Ori, a tie wẹ. Yẹ hẹ khama ẹn nian o. Itohan, ẹo, ẹo, Itohan, Uvbi, ẹhẹn, Uvbi, Uvbi. Inu wọta? Ẹgui, unu wọta ban, wa ha. Ọma, ọma. I wẹ vbe a tie ruẹ. A i miẹn ọmwa ọkpa vbe ẹvbo na ne ọ ma rẹn ni mwẹ. Ẹvbo hia fẹfẹfẹ ni mwẹ. Ọ na miẹn ọ ma rẹn ni mwẹ. I rẹn ni wẹ, sokpan ọkpa nọ, I rẹn tobọ wẹ tama mwẹ emwi ne a tie ruẹ. Ọma, uvbi, uvbi ọre ni mwẹ. Uvbi, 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 uvbi. Agbeya ne ọ wa rre ẹvbo na wa tie ruẹ. Emwi ne I gha vbe ye owa mu nuẹn. A biẹ ye owa. A biẹ ye owa. Emwi khare, a biẹ ye owa. Ọ sẹ ne egbe na ye bọlọzọ na. Iyẹn ma nọ, eni nọ ma. Uvbi a biẹ ye owa. La ẹgu o, zẹ wẹ a vbe ọmwa ne mwẹ nu. Ọ kha ya mẹ tae. Lahọ, iro ne u gha re iye mwẹ. Ugbọdẹ o, ugbọdẹ gbe, ọmwa ne u ma rẹn dẹ, u wa miẹn mwẹ vbe ẹnẹ na, u wa khama mwẹ wẹẹ, u ni gha iye ivbi. Ọma, talẹ mwẹ rre evba. Sokpan, ya ọnii nọ vbe ọta ọkpa. Ọta ne u rhirhi nọ mwẹ, I gha ni wan yọ, sokpan ne u kue yọ, u gha gha ivbi mwẹ. Ọma. Yes, ọvbokhuo ne ọ la vbe dọba. Ọvbokhuo ne ọ la vbe baba yọ. Ọyọnmwẹ, ọba van. Ọba van, Imose ne Imose. Aro gha sẹtin miẹn, unu gha sẹtin ta. Sokpan obọ i sẹtin ra mwẹ, a ma ru unu khian susuẹ. Unu ma he gha ru irẹn gha ra mwẹ, a ma wọrriọ vbe. Ose wẹ, ọ gba wanna wanna vbene a ghe uki vbe ogie asọn, ose wẹ du mwẹ mu vbe uwu ogie, ọ na rhie mwẹ gha die emwa na. Owa gha mwẹ orhiọn wa, I ma rẹn emwi ne I ghi ru. Ọ ma do kha vberriọ, unu a ya rhie vbe ugie ne I ka. U ghi miẹn mwẹ rhunmwuda, ọna wẹ sẹ ne I ka. Ne ọ la ghe odọ. Ọ viọ ne mọ ni. Ẹhẹn. I dẹghe. Ya ti rhie ẹzẹ vba. Awa, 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 ọ viẹ, ọ viẹ ne mọ ni. Awa, wẹ ku iyere wẹ, oko mẹ khin, u ya rhie ọviẹn. Ose wẹ, ọ gba wanna wanna vbe ogie asọn. Iran kpa nọ sẹ ọre, u mose gbe, lahọ, I gha sẹtin rẹn ne ọ rre a? Mose, wa sẹtin rẹn ne ọ rre a? Vbene a rẹn ni ghe, ẹre ne I la ghe, u mose ua vbene a ghe ọmọ na biẹ ye owa. Ha! Ọmọ na biẹ ye owa, ọ kakabọ wa mose. Iro ne u rẹn wẹẹ, uwa ma ẹkpotọ nọkhua vbe uwu orhiọn mwẹ. Ọrriọvbe, emwi ne u ta mu wan, u vbe kpe isa ne imẹ ye na, u na ru mose. A wẹ mwẹ ọmwa, ẹ lele, ọ gha khọn ne u ghi sa ya wegbe, te a wẹ mwẹ ọmwa gha gualọ ruẹ miẹn. Ọrriọvbe, u ye vbe na rẹn emwi. A wẹ mwẹ ọmwa, u ye vbe na rẹn ẹbọ. Ọni ọmwa ne ọ mu mwẹ. Ọni rhie ma ru uwẹ ẹmwẹ. Ẹo, I ma wẹ nẹ wẹ. Khama mwẹ. Gu mwẹ guan. Ya kpa. U gha kpa, ọni rhie ma wẹ, u ma wẹ ẹmwẹ. U gha kpa, ọni rhie ma wẹ, ọvbokhuo ne enikaro ji mẹ, ẹ i rhie. Awa o. Deghẹ ne ọ herriọ, u ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Rhunmwuda, de uwẹ khian te wẹ gbe ọmwa vberriọ, ne uwẹ te wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Rhunmwuda ne I na ru ogie, ne I na ru ovbi, ọ ya wẹ ẹmwẹ mwẹ. A herriọ. Awa, ẹ. Uka! Ẹ ni ka ẹ. Uka! Uka! Ọ ni ya. Uka! Wẹ ne smoke ka lele ne ovbi ọrọre egbe. U te ghi ye wẹ o. Ọha ma mu ẹre na kpokpo wẹ. Na lo wẹ a ka wẹ ni gele wẹ. A die ẹvbo na. Do a mu unu soso ni. Uwẹ ọre. Síbẹ̀, ẹ rhie obọ kan rẹn. U gha rhie obọ kan vbe okpokpo na ya gbe egbe mwẹ wa. Osigbe, e wo rhie vbe egbe kere. Eo, ọ khama mwẹ wẹ, eo. Gini wa ka kene uvbi ẹre? Wa kere. U ya kpọnmwẹ ogie ruẹ wẹ, u ghi ra ghe ne bọka. Deghẹ ọ rriọ, ivbi na nọ fi ya gbọsẹ. Ẹgiẹgiẹ. Uwẹ ni yọ ra, wa na re. U da re. Ọgakpa, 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 ya ke. Lare, lare, lare. Oko gha tọ kpẹre. Oko, wẹ mobọ sunu ban. Ọ sunu. I ru ẹmwẹ ọvbokhan okhuo nii. A ru ẹmwẹ ọmwa. Emwi ne ọ ma nọ, sokpan, wa o. Wa o. Iran gua lele wẹ vẹn. Ọ sunu. Wẹ ma guan. U ma rẹn emwi ne ọ gele sunu. Oko, a ru ẹmwẹ ọmwa. Ọmwa ne uwẹ da miẹn banbanna, ovbi ogue sẹlẹkẹ nii. U bẹghe nian, de enikaro, iran te wa gbele ima wa banbanna. Ọmwa ne u miẹn ni, ọre ọmwa kẹkan. Ovbi enogie ọghe idada, ẹre ni khin uvbi ọghe ẹvbo na. Ah! Uvbi Agbakọ. So do I. Boy, ọvbokhan okhuo ni te ọ wa mu wẹ o. Ovbi enogie idada, ẹ i sẹtin mu egbe vbene a gbe ihuẹn ni. Ovbi ene izẹ na ne erha mwẹ, ẹ i khian sẹtin vbe mu egbe vbene imẹ mu egbe na gha die ẹvbo ẹre. I ma na rẹn emwi ne ọ si ẹe ne ọ na mu egbe vberriọ gha die ogie erha gha ye ẹvbo na rre. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ wa gele ru ẹmwẹ ovbi ni banbanna. Kakabọ. Na la o, la o, wa la o. Wa ghi ma do kpa, ne iran do hẹn ghi ma ye rre otọ na. Rhunmwuda iran gha miẹn ima, iran wa kpele ima wa. Enikaro ka miẹn ima fan ban. Mẹ kpa, mẹ rre emwa. Ọ ma na khama mwẹ nẹ, emwi ne ọ ya mu egbe vberriọ, mẹ khian kpa, rhunmwuda I kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹo, igho. gha gba ọmwa ne a rrie evbare nọ, wo khian ke nọ wẹ ye. Ghẹ, uvbi. Vbe bọ na ya biẹ mwẹ. Ghẹ, wẹ ma vbe bọ ya gu ẹ guan. Nodẹ, uwa miẹn oko uwu ghagha rre. Iran do a nọ mwẹ, wa rọnmwẹ mwẹ ra, wa rhie mwẹ ra, uvbi u mose gbe, uvbi u ọnọna gbe, gha i yi ivbi mwẹ. Mẹ wa ni obọ da wẹ wẹ ya gha okhuo ni wa ẹtin ọmọ egbe okhuo vberriọ. Iran wa gua, ọviẹn, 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 ọgẹtẹ, vbe wa, ghẹ wo kọ mwẹ na gha gia. Eni mẹ wẹ gbe wa ta ni ma na mu ẹn na wẹ o ẹsunu. Vbene uwa ta ne wa ye, uwa iyeke la mu mwẹ evba. Vbene u ta ne wa ye. Uvbi. Uvbi. Ah, ah. Ah. Itu. Ma ghe ko wa kha. Ah? Vbene uwa ta ne ọ sẹtin ma rẹn, uwẹ ne ẹmwata. Ọ sunu, ọ ma ru emwi ne u ma ru ẹmwẹ ra? U mwẹ guan, ọ sunu. Itu, emwi kpokpo mwẹ ọnrẹn. Ọna, I wẹ ẹmwẹ ọvbokhan okpia kpa. A wẹ ẹmwẹ ọmwa? Ah, afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. I, dọlọ wẹ ẹmwẹ ọmwa nọ. Emwi na wẹ yi ni hin nian. Itu, okhuo irẹn emwi ne I guan kan. Iya, irẹn emwi ne u guan kan, I guan emwi ne u guan kan. I, okpia na wẹ ẹmwẹ okhuo, okhuo na wẹ ẹmwẹ okpia. Emwi oghọghọ wa ni khian wa ku yọ ni. Wẹ na i mu yo mu rre na kpa ima. Wẹ na hin, emwi rrọọ ne u khian tama mwẹ, a gu mwẹ guan rhunmwuda, ma ye wẹ sikẹ gbe sẹ. De emwi rrọọ a koko gba ta rhunmwuda emwi rre ne a miẹn emwi yọ. Ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ ma wẹ ẹmwẹ wẹ gbe. Itu, a wẹ ẹmwẹ wẹ gbe. I ma wẹ ne I wi okpia na. Ra ne okpia na wi mwẹ. Okpia na gha wi mwẹ, Itu, a ya mwẹ mwẹ. A wẹ vbe wa mwẹ tọ kpe mwẹ vbe na mwẹ. Iya. Wẹ te ne ọ ma ọnọ wi, okpia na wẹ ẹmwẹ okhuo. Vbe ọ ru na? Wẹ, I ma guan adesẹ. Mẹ rẹn wẹ ọdọ ya gbe. Sokpan vbene uwẹ ya ru na, do rhie ima wẹ tu gbọdẹ. Ẹdẹ emwi rrọọ ne u gia ta, ne ọ rhie imimi iran vbe sotọ. Itu, ẹvbo rre ne egbe kere. Ah! Emwi ka wa emwi dan. Ah! I dọlegbe tae. Wẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹvbo rre ne egbe na, vbe ẹvbo ima, eghian kankankan, ẹ i ra khin, ẹ wẹ dẹgbe itọnọ na, ẹ nọ khian gba. Yo, ẹ ta o. Bẹghe ne I tama wẹ. Ah, emwi ka wa emwi dan. I ta ẹn. Bẹghe ne ọ sẹ ne I na ru yo. Ọna ne I gha tama wẹ, ọ na wẹ I gha tama wẹ. U gha ti gu mwẹ rhie iwan nẹ yo. I tọn de ne I ra ru. I ra khian ẹn. Ena ọghe okpia mwẹ nọ. Kọbe ne ọ ya rẹn wẹ ẹvbo agbakọ kere ke ne ọ dia dee, I ma miẹn. Osanobua. Ovbi, I ta ẹmwata ma wẹ. Gia gbe odẹ na ta ẹmwata. Ẹmwẹ wẹ ẹmwẹ ọmwa, a guan kan na. Ẹmwẹ orhiọn orhiọn, ẹ a guan kan na. Vbene imẹ ye o, okpia ya I na gele miẹn okpia ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I khian rhunmwuda iyotọ na, I do wẹ I ya muẹn fua rhunmwuda wẹ ọmwẹ, ẹo, I danmwẹ. Wẹ gha gele rẹn gu wẹ wẹ mu okpia na vbene uwẹ ta na, ọ khẹke ne u ya gualọ. Emwa wẹ ọmwa kha na. Ọtẹn, I ma khẹke ne iran gualọ. Sẹ ya, sẹ ya, ovbi okhuo sẹlẹkẹ ẹre nọ. Erha mwẹ kue ne iran wọn. Ọ na vbe do miẹn wẹ ẹvbo ne egbe ọ kere. Erha mwẹ kue. Ovbi, ẹfianfianma, ọ gha rre. De ne ọ okpia ni na mu emwi gua ro, ivbi ẹvbo mwẹ iran gbe wa. I, ẹvbo iran gbe wa. Ẹ ne ọ na mu emwi gua ro, ọ ma ye iran gbe wa. A te iran ma ho ne iran gbe wa. Iran gbe wa, ọ rre. Ọ ma rre ya gualọ. Sọ, emwa ọmọ, I na vberriọ wẹ ne ọmwa gbe. Kọbe ne iran te ghe okpia na. Irẹn ne imẹ ghi winna sẹ, I ma emwi ne ọ ghi ru mwẹ. Ọtuẹn na wẹ, emwi ne ọ sunu na gie ẹvbo ye na. I gie na mwẹ o. Eja, mẹ wẹ vbe rinmwian. Ẹo, ẹgbokhuo yeye. Ẹmwẹ ne ima wẹ gba ta vbe uwu owa na. Uwu owa na khian wu yi, mẹ vbe emwa rhọkpa ni ta ima. Wa ghi ọse mwẹ ba. Uvbi na vbo mwẹ. Ẹmwẹ wẹ vbe ọmwa gua ka na, mẹ gu wẹ gu ighe ọre dadọghe gbe. Ewẹ wa ru vbe ya siko. I ma ọnii ya miẹn wẹ vbe dia. Ekhue, I ma suẹn, I ma suẹn. Kọbe ne I ya deghẹ oro ne mwẹ ma ghi sotọ, erriọ vbe ghi mu oro vbe asọn, I mu oro vbe avan, I mu oro vbe owiẹ. O, I ta rriọ ne ọ da wẹ họn wan yi. Uyi nọ nuẹn. I ma suẹn si ra ẹre, si ivbi ẹvbo wẹ ra ẹre, si ivbi ibiẹ wẹ ra ẹre, ne u bu mwẹ ra dee. Ẹ ti gbe ogbaga o. Orhiọnmwẹ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa mwẹ. A deghẹ I ma suẹn vbene imẹ ma jẹ ruẹ, evba ẹvbo ne I kere ma jẹ ruẹ, ya fi eni mwẹ werriẹ, I gba vbe mwẹ rre. Na vbe ke na gha ọkpa. Ọna I ma suẹn. I ma suẹn ne ọ rre ni o. I ma suẹn. U wẹ te mwẹ. I vbe mwẹ iran miẹn wẹ te iran da wẹ sẹgin. I ma wẹ ne egbe ne iran ni sunu da wẹ. Ọmwa ne ọ rrọọ aro, ọ sẹ Umuzi, aro ne uwa ni ya ye. Ogie sa wẹ ọmwa mwẹ. Te a wẹ ghi miẹn ruẹ, emwi te wa mu oro ruẹ, emwi ka ruẹ ẹse, u na rhie egbe ne ọ ma suẹn vbe iran dee. Awẹ nọ, ọ si mwẹ gha dee. Iru a gha ru ẹre ma lọghọ ẹre. Unu wa ya khuọnmwi guan, ọkpa ma wa khuọnmwi ọre. Iyokhuo ne ọ rẹn ru egbe ra ru ne ọ gualọ ọdọ khin. I gha ru egbe vberriọ da ru, vbene ẹbọ ọkpa. Unu ya tie bọba, u ma de ma khasẹ ro. Emwa zẹ vbe emwa ro na miẹn vbene ọ ya mwẹ yi, rhunmwuda I kakabọ rhie aro. Mẹ Ọvbokhan, I ma suẹn ne ọ ke ẹvbo Arenigbe. Ko, ẹvbo Arenigbe. I ma suẹn. Enikaro! Ẹ gbogbo wọn nọ. Ọ sẹ na khama ni. Ọ sẹ na wẹ nẹ. Ọ wẹ wẹ nẹ. Ẹ wo wọn na. I ma wẹ nẹ wẹ. I ma mu emwi ọkpa lẹre nuẹn, ne u ma na nọ mwẹ, ọ zẹ ne I ma na vbe khama ruẹ. Sokpan, ovbi a gu mu egbe gha dugie ruẹ, u na ye ukpọn ogogue. I ma sẹ ne I na mu egbe vberriọ ne odẹ. I gualọ ne ọ wẹ mwẹ zẹ vbe a biẹ ye uwa. Ẹ i do ovbi ogie. Ikpia gha vbe evba ne odẹ. Rhọkpa ne ọ ghe ma ro ma rrọọ, ne iran ya ghe ma ro, iran na ya gha ro. Rhunmwuda iran ke a ro vbe itohan, a ro ovbi ogie. Enikaro na rhan wa ro ne ya gbe. Ọnii ọ si ẹre ne ima eva na rrọọ vbe na. Ọnii rre ma wẹ, ọkpa, ẹ ma eva. Odẹ emwi ne I ta ne vbe nẹ, ma ye kha. Erriọ ya dee. Ẹ ghi mọ, irẹn vbe okọ, irẹn gha okọ, mẹ mu ẹre okọ ni mọ rre vbe fọ. Sọkẹ, ne I werriegbe ye ne ọ ta na, wẹ gele wẹ nene. Oko, I wẹ mwẹ wẹ na, u ya gu miẹn ẹgbẹe ọta vberriọ. Mẹ i si mudia mẹ ẹ sọn wẹ. Ọnii rhie ma vbe oghan ọmwa. Mudia o, uwẹ ọre ne imẹ rọnmwẹ uwẹ. Ẹ, iro na i sẹ. Ọgọdọ wẹ sẹ o, iye ti ghọghọ, iye ti mudia yan ọvbokhan wẹ. Sokpan ọkpa nọ, idobo rrọọ. Idobo? De idobo nọ nii khin? Rhunmwuda ne u na re ukọ vbe ẹguae. Ukọ nii, I mu ye uhunmwu rre, ma mu fua. Emwi rre, a ma miẹn otọ ẹre. Khama mwẹ. Vbene u ya lele ne ọ ma ku, ẹko mu obọ rhie ẹmwẹ ya bẹghe uwa, ẹko wa ru. Ẹ? Enọma, ẹ werriegbe danmwẹ, I ye ẹmwẹ ne ọ ma gu ọmwa ku yeye. Ẹ, u ghi ta na, dẹ, ke egbe ọvbokhan dee, ẹ ma ke kure. Ima khuẹ kugbe, ima lovbiẹ ẹkẹn ọkpa. Erha mwẹ rhie ẹvbo na ghe ovbi ẹre. I mu vbe erha, I mu vbe iye, Enọma, yọ vbe erha mwẹ, yọ vbe iye mwẹ. U na i wẹ rhunmwuda Enọma wu mwẹ mwẹ, mẹ ghi vbe. Oko mwẹ lahọ vbe gui, lahọ, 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 lahọ vbe gui, lahọ. Ọnii u ghi ma wo gha rẹn. I gha rẹn wẹ. U gha rẹn wẹ. Ẹ ya rẹn wẹ. U ghi rẹn wẹ. Ma na ọkpa. Idobo rẹ dẹ. Wẹ gha khian, ne I ya khama erriọ, ne imẹ vbe khama enogie, so ma do mu uwa. Ya ya tama erriọ ne iran mu egbe ye otọ. Ọma. Ẹkẹ wa sẹ wẹ yẹn mwẹ. I vbe do rhie okhuo ne ọ ma rẹn okpia, Udazi, enikaro gha wẹ ẹse. Ah, Enọma, uwẹ rẹn hẹ wẹ imẹ rre ẹkhokho na? Koyọ, uwẹ rẹn hẹ wẹ I rre ẹkhokho na hẹ? Ti baba wẹ gia. E baba, koyọ. Osubu, I ni Sọkẹn vbe odẹ, ọ wa ghọghọ, ọ yọ ọmwa ne ọ miẹn rhie vbe otọ. Enọma, I ghe vbe ghe, u wa deghe. U mose wu ọghọghọ sunu. Ẹ ma wẹ da. Ẹ, ẹ i kpẹ. A i te koko, wa te mi ghe ọmọ. I wa khama Isọkẹn ne ọ mọ. Ọ ghi ya tama ivbi ọe. Uwẹ ne Isọkẹn ne ọ mwẹ wẹ. Ọmwa ne ọ ma ẹsẹse, uwẹ ne ọ mwẹ wẹ. Iya. Gu mwẹ khama wẹ. Ẹ i vbe ne u ho Isọkẹn yi, ẹ i rriọ ye. Ah, la. A ọ nu wẹ ya ghe ni, ẹ i rriọ ye. Ọ gu guan vberriọ, nọ na hẹ ukọ vbe ẹguae. Ọ, ukọ ni wẹ mẹ niẹn, a ma ru ma mu ukọ ye uhunmwu rre. Ọ khian esọn ghẹ ẹguae. Ẹ si ni mẹ sunu. Awa, awa, awa. Wo izẹ, te ghi Mosia, irẹn wọ si mu khin. Ẹ, ọghọ nọ na, wo sẹtin fi mwẹ ekhọe werriẹ. I khama ẹn ne ọ ya miẹn evbibiẹ ọe, I gha vbe ya khama ẹn. vbe rhie unu, ne ima ya miẹn iran. Uwẹ! Ne imẹ wo yọ uhunmwu. Gu mwẹ khama wẹ. Isọkẹn ne uwa miẹn ni, igbiagia dan, ẹ nọ. Ya rhie ruẹ, a rhie ẹko ọkpa, ne uwa na miẹn Isọkẹn fo. U gele ya ruẹ vbe evba, u miẹn fo. Ima kue. Wẹ wẹ emwi ya, wẹ ọkpa wẹ ọkpa mu miẹn okaro. Vbe ọghọ nọ na, okpogieva wẹ khian wa mu, u mu okaro. Isọkẹn, ẹ i ye vberriọ. Isọkẹn ne ọ ma rẹn okpia. Ọ ma rẹn okpia. Ọ ma, do kha vberriọ, ya tie. Wẹ a lele mẹ abi wẹ lele mẹ? Mẹ a lele uwẹ, ne te mẹ wẹ na tile a? Wa lele mẹ a, u lele mẹ? Mẹ a lele uwẹ, I do gbe rọ. Ọ ma, akhuẹ, ya rhie wẹ sẹ evba ni. Wa ya wẹ vbe ba bẹghe ne uwa bẹghe nẹ, wẹ irẹn, do uwa rhie ye owa o, u rhie ye owa o, wẹ irẹn vbe ẹghẹ ni. Sokpan ọkpa nọ wẹ wa lele mẹ a khian. Zẹ, u ma wa yo. Mẹ khama uwẹ nẹ, ya tile. Ya tile. Ọ, Isọkẹn ma rẹn okpia. Ya tile. Ọ ma, ọ ma. Ya tile. Mẹ rhie wẹ sẹ evba ni vbe akhuẹ, eh? Akhuẹ wẹ hiẹn hiẹn de wa rrie o, ọ. Ao, gẹgẹ akpa. Akhuẹ ma khian. Akhuẹ nọ. Na ọ ma. Imẹ wẹ ru, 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 ru. Dọghọ kpẹẹ nọ. Igba khian ghi Isọkẹn nọ. Isọkẹn ne igba khian. Ọ ma wẹ irẹn ma wọn. Ẹi na wo do ya owẹ vbe ba ya bẹghe. Ẹ o si. Iyọ rhiẹn rhiọn ọgbe. Wẹ ẹguọn, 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 wẹ wa danmwẹ. Ma vbe ru okhuo nọ zo. Ọ wẹ ne imẹ ọnii yẹn. Ọ wẹ ne uwẹ miẹn? Ẹhẹn. Enikaro wẹ sẹ o. Ọnii rhie ima wẹ, ọmọ na na, ma miẹn ọmwa mu na. Isọkẹn vbe ama. Isọkẹn ama. Ọ kẹrẹ tutu mu ẹkuẹrẹ. Enikaro. Ẹ ghọghọ, ẹ ghọghọ. Wa igho baba na. U ghi ka wẹ ne ọ lovbiẹ kevbe nene na, u ke a ghọghọ. Vbe a ya wẹ ne ọ khian lovbiẹ kevbe rhunmwuda, mẹ sirriọ wẹ, oku rhirhi ẹkoko kevbe ẹre. Ehe, u mẹ ne imẹ ra ẹtin ru. Ọ gha wẹ irẹn wẹ mwẹ, I wẹ ne ọ lovbiẹ kevbe, ẹhẹn. Iye ne u ra ẹtin ru. Ne ọ yan mọ na, wẹ mẹ like. Ọna sẹ na gbe. Ọma ẹsẹ. Oya etiti mi nọ zunu la o, wẹ vbe nu ghẹ ghe, I wẹ vbe wẹ la o. Ọgbọ. Sọkẹ. Mama mi na wa ni ẹghẹ tẹsi la gua. Ọmọ ni ma ya. I ghi wẹ imẹ igho ne a ya gba oghere ne ọmọ, ọ khian ya wẹ la o. Labọ rẹ. Àwọn ọmọ àgbò. Ọla, ọla. Wa gu ẹyin ọla. Báwo tó ṣe bẹ́ẹ̀? Ya wọ́n náà ju wá sẹ́sẹ́ ní ilé. Ọla, ọla, ọla. Wọ́n jẹ́ ní àwọ̀. Ìwà tẹ sílẹ̀ wọn náà. Ike mi ní àwọn ọmọ ẹ̀. Wà láyé wọn láyé. Wà láyé wọn láyé. Adazohin, Adazohin. Eh? Wa wo la o. Eh? Uru nọ rhie vie la o, la o, la o. U miẹn na guan ni a ka tesi la gua. Ọmọ na ọgọ mẹ. Udẹghẹ nian, uwẹ a te, a te. Ọ ma he sunu, eh? Ọ na te rhie nẹ, akpọnmwẹ Osanobua wẹ a te ọ la rhie. Eh, la wo wo la o. Ọ ma sunu, a te nọ. La wo wo la o, la o. Wa tọ kpẹ oko la o, la o. La o. Ọ ma. Irẹn emwi ne u khare. Wa gu kpọnmwẹ mwẹ. Mẹ ọ kere ne ọ kpọnmwẹ. Ne I ya rhie mwẹ ye uwẹ emwi ekhue na rre. Isọkẹn ne ọ vbe ukọ vbe ẹguae. Ọmọ rre fo owa, I na vbe do miẹn ọvbokhuo ọvbehe ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn. I na wẹ I khian vbe rhie ẹre. Ọse mwẹ ghẹ Enọma. Ọ na vbe do miẹn ọẹn vbe ọ vbe gu ọkhan ọkpa vbe ẹguae ima wẹ irẹn do rhan. Uwu eni ya, I na wẹ, I ghi sẹtin ghe wẹ vbe ẹmwẹ ọmọ ọkpa. Ọnii emwi ne ọ zẹ ne I na wẹ, I ma na họn ẹmwẹ vbene a ghe oko. Are, ọse wẹ ni, u rẹn nọ? Ẹẹn, sokpan emwi ke sunu, ọ wa rre vbe miẹn. Nọsẹn, ọ rhie ma wu wẹ nẹ. I ma wẹ mọ ẹn. Egbe ọghan de ma keko. I na wẹ ne ọ rọnmwẹ, rhunmwuda I ma wẹ ẹmwẹ ọmọ ghe, a ke miẹn wẹ ọ lẹ ye ẹvbo ima rre. Rhunmwuda ẹre, ọ ye ima kpa vbe ẹvbo ima, ima na die ima, ma ke dede gu egbe. Ọghe ne u ta nẹ, ne ima ya sẹtin aro zẹ vbe ọdọ gha mwẹ. Emwi kherhe ni, ma ghi lẹ ye ẹvbo rre. Ẹo, I i te si ghe ẹvbo mwẹ rae. I lele wẹ gha rrie ẹvbo wẹ. Sẹtin. Wẹ wẹ ẹvbo wẹ vbe ẹvbo mwẹ, iran lẹ wẹ egbe. Ivbi ẹvbo wẹ gha miẹn mwẹ, iran khian gbe mwẹ wa. Ọghe mwẹ gha miẹn wẹ, iran da wẹ sẹ ẹgie. Emwi kherhe ni khin, I mwẹ ọmwa ne ọ gha sẹtin ku ima kugbe, ima na. A deghẹ ọ na ku ima kugbe, dọmọ ne ọ khian ye erhunmwu su ima. Irẹn vbe nọ. Ma diọn ẹre nẹ, ọnii iwinna ghe. Sokpan ne uwẹ wa ku yọ. Okue. Vbe ma rhọnmwẹ na, I gha wẹ emwi kherhe, ne a ma ghi wẹ ma ọkpa gha rọ vbe ẹvbo. Uwẹ sẹ. Ẹ mu uwa, vbene ima gha ya rre emwi. Emwa wẹ kede. Oko ma yi rre. Egbe wa wọ mwẹ. I, wẹ ya yi ghe emwi ma sunu dae. Udazi ne emwi rhọkpa ghẹ sunu dae. Ogie wa ta. Egbe wọ mwẹ, I gha gie evba sunu ya rrie owẹ igie, ọnii ọ si ovbi ima. Ẹhẹn. Iran ya ghẹ deghẹ ọ rre evba. Vbọkha? Iran yo, iran rre, a wẹ rre evba. Oh, ọnii rhie ma na wẹ mwẹ wu nẹ. Ghẹ I tama wẹ, I tama na ma wẹ buan. I tama wẹ buan, ogie mwẹ, I tama wẹ.